khuikāluishitra. Varivara, ithum okathui leingafali, morei lungli okthuihaokida, ithumwui khavāt kachungkha leisālala, ithumna mavākashung masākathei kachungkha leisālala, nana leishikahaihaokida, ithumwui mavākashung nothāhailaga, ithumli atam kachida ngakuikhami vang kachungkha ningshi Varivara. Aja kala matailāk eina arui ngashun program hili sharuk khuikida khaleiya, khayākashi paiya, amei ngarā, achon ngarā, kala special guest, dignitary saikorali Varivara nana ngasomiluishitlu. Kala program hi mapung kaphā ngasāngasakmilu. Rāzangkahaiya ithum ayarnao saikorala Varivara, nana ithumli tamkhui khangasak khangai, nawui kazingram awor ithumli zangngasak khangai chi Avāvara, ithumli chisumida, hi kazang eina mirin ringvāki kaji saikora Avāvara, ithumli ngatartina vāshap khavai nawui sokhami atam kachida ningchānga. Varivara, arui ithum program hi haophoka, nana kha lumashanmida, nawui Manglā Kathara china kasatmida, nawui Manglā Katharana ngasomichinglu. Saikora hi vang Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ningshilāk haira, Raizan Katamnao Longwui President Mister Yureban Shatang nana ajawui program haophok khavai yarui saikorawui mathun sāda sokhami, pokhami chiwui vang nali ningshi latluishita. Ara sakmai kachithei kala introduction presentation hi Tangkhul Mayar Ngalā Longwui General Secretary Hubert Lungharna tamkhuimiranu. This is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice. Yarui saikorali yāmeilu, yāmeisa. Ningshira. Reimeithuida Kasā Akhava Varivarali ningshida lei. Ithumna aja zimiksho honchingching eina ngarai kasā atam khuirāmiluishit haira. Ithum nganuida leilakha, example, i nganuida leilakha, class 1, 2, 3 li tamda leilakha, aming sāchingkahai, kha azakva makathei, amingva sāchingkahai, kha azakva makathei, ava avāwui thot, awo ayiwui thot, Tangkhul ava avāwui thotli, any kazāt khalei atam chitharan, doctor wui aming ruru kasing chi, that is no other than our professor, Doctor Robinson Ningshen, Department of Medicine. A hili rāngarumida lei. Aliva aja azak theikharena, masolākla hāngra. Achonthangla program khuitāmira da katāna, ila tāya. President kala ishi finance secretary tāya. Kha a out of station sāsāhaokida azak matheila kaluikahaina. Kha aja theira, ringphānāya. Chiwui vang eina doctor na hili kakhavai khangarān sāda leilakha, may I call our respected president, Khuira Somathai Machinao, nana hivak makālaga pāngran kha sāmilu. Yaruina kakā atam chitharanli pāng kakaphe hi mamalaimilu kaji hi request sāngaina. Professor Doctor Robinson Ningshen, Department of Medicine. Doctor nana mangāvak kālaga Tangkhul Mayar Ngalā Longwui shong eina leikashi kudam kachithei sāda pāngrannao sāngaida lei. Frame chi singlaga yaruiva akshi mai ngareimila cho, khanini a. Cho, thank you. Thank you so much, Doctor. Kakhaneli awui second half, beloved wife madam la rāngarumida leiya, chiwui vang eina nanala mangāvak shoklaga Tangkhul Mayar Ngalā Longwui leikashi kudam kachithei sāda pāngrannao hi kha shokkhuimilu kaji hi request sāngai. Ningshire. Kakathum sāda ithumwuili rāngarummida khaleiya khanuithot lungli, Khuira Ngkhuimi Awungshi, Proprietor House Services, Ukhrul, ana achiwui resource person sāda rādalei, nanala mangāvak shoklaga, ishiwui leikashi kutam hi kha shokkhuimilu kaji hi request sāngaina. Khamatiya sāda, Khuira Yukhan Shirik, Entrepreneur, MT Brand, Neurons Private Ltd. Okay. Kaphangā sāda Khuira Eastern Light Zimik, Creative Director of World of Ra, Mumbai. Hi ishi ashi kathum hina resource person sāki kajina. Katharuk sāda Mister President Raizanwui, nanala pangran hi kha shokkhuimilu. Ningshire Mister President, hina khangachang sāhaira, khavāt leisālala ashama atam khuika, yaruili program ringphāmeida zatvā khavai sāsa kaji hi pokngaina. Thank you. Mister Hubert Lunghar, nana yarui saikorali aja khipāna khipākhala kaji zakmai kachitheila, kala ithumli matuimikida khalei yarui saikorali phaptālāk eina introduce sāmikahai chiwui vang ningshire. Ara stage hi hunakhawui vang Woisona atam khuimiranu. Chi kakupngashida ithum exhortation. Okay, akshida khangachei kateokha rālei Woiso akshimang. Woiso chili la. Okay. Athangwui special number akha zangda khalei pa chi, kaji pa chi, achingva khuitā khavai hithāda khangachei rāda leiya. Woisona atam hunakha khuimiranu stage li. Now let us welcome Mister Woiso on the stage with a round of applause. Welcome. Yo, maringphāli khalei. Masinava maringphāmada leira. Kha, hi mahut microphone nu hi. Mahut hoi liva. Thāda yangtālaga aja mangāli ojā kathar tharmang pamlei da ra. Zathaora da kharāna, kha leishilāk eina, khutak eina atam sangpangva ningshiluiya. Haokaphokna arui haokaphokli makatang phokmara. Chieina haokaphokli dialogue kateonao kakapke, mayam yābro? Yādava male yābro? I Shah Rukh Khan wui big fan khoya. Chieina Shah Rukh Khan wui matea kapra. Shah Rukh Khan mang majimra dialogue chi Tangkhul la ngarumra, Meitei la ngarumra. You drop it. Achāva hi Anjali darkar sā jina. Kha mangāli pamda lei, ojāna thāda Anjali na jaose. Ngalānao mamang sāluida thāda dialogue hi kateokha thāda ngachei sāmei aruihon ngalānaobingva. Tangkhul tui hi chiyākha mashāthu jina aruiva. Korean kathāwui type mang eina shāhaina chieina. Korean tui eina hāngrang ngalānaobingli. Oi. 안녕하세요. Choshena pamna jile. Chithāna leilei ithumva amik eina ngalānaobing maningkha matheithāmana. Chieina, maila 하나도. 안녕하세요. 왜 그러나는지 술은 잘했어? 막상 만나니까 기대 아무리 생각이 혼돈고요. Ngalemli pamsāse red road nao akhala mira jina. Let loose. Aruiva Tangkhul tui hi, hiliva cha cha rāzangda leina cha. Aya athumlila hāngkahaina hilila manālaga ya. Aruiva matailāk eina aja ishiwui camera titi va shiwui sāmida khalei, amei Ramngachan aram tui akha leiya. Hi aram vāshina conduct sāda khaleina shi cha. Aram vāshi chi nina chiwui area akha lei, ashina conduct sāsāni shi cha. Conduct sāda khaleina shi cha. Rāzangkahaiya TMNL wui yaronglao, nathum saikorali ringkaphā sāla miluishitda lei. Aruiva corona la maleimana, nathum social distance eina lam pamlu. Mangāli rānganaimeida pamlu. Laga nathum hi tuinemli kasāng pamsi chi machu thisāra. Tuinemwui machu hi upai maleimana, ila charsi eina kharāna, aya mang pisanli chiyara. Laga ojā, na ashi mungsin theira aramli hoksā prop la leiya. Kasik kasikna ne, kacha khe khamathālam ne. Kathāda leishilāka, atam milui kajiwui vangla, ithum hi thāda ina hāngki hiliva manat kapop la raira ina kahāngna. Ithum hi khokkha sāpai haoki kaji atamna, sāpai phalungki kaji atamna. Hikathā meeting va thāda khikha mathāmana, manatlaga hiva khikha problem leilaga ithumwui Vareshi kachangkhat kasā khavāli khorumra kaji atam tharan akai akaina khokharum hi. Ithum hi machuklaga hikathā meeting kasā hina khokkhala sākhavai sāsa, laga ina kahāngna iramva khi mathālāk kahai idea na jina chi. Naramva masāngarokda leira pulpit exchange kasā hi. Ram ram, ishi ashida makhaila yang. O, aming eina hāngkha, o, ashiva TNBC, ashi TBC da khaila, maleila pulpit exchange kasā hi. Pastor khaniwui chān ngazek khangarok chi ina akha shishā jina wo. Pastor khani hi, pastor da dharma leilāk ngarokda khalei, naga athumwui alungli mangashit kapai leihaowa jidala. Ei, ojā jira. Ojā, ojā jingarokra. Association mangarumlala ithum leishingaroksāsa, da khararchan sāda lei, ojā ni iwui ningli, ya. Te association mangateilala akha sāla leishilu kathā lei jida. Chieina ithum hi hili rāda khalei, akhavābing manga, kathem kashangbing manga, ithum hi thang mathangkha hi thisāraoki jina. Chieina ithum ringda leilaga, ithumwui sāmi kashap, khina sākha ithum hi khokkha sāra, chiva hi machukkhuilaga, ithum hi ringvāsa. Masina masi, chieina athangwui zāsanghai, chila akharokli kaikha zatda leifai, barap chi. Chieina, thāda atam hunakha khami vangla ningshilāk haira. Thank you. Grand opening wui sona khami vang ningshinaira. Chieina ali ningkashi sāda ithumna akashida apāng panglāk eina kaphā miluishitsa. Ningshishihaira Woiso, nana hithāda enlighten sākhamiwui vang. Ningshihaira. Mathangli aruiva VL Leishipemna awui laa chi rāsāmiranu. Ithum arui My Church kaji laa chi sāngarumsa, sātheiser leira da shitsanga chieina. Ithum saikora sāngarumsa. Cash leads the choir in Catch my cold, cold heart burning, hotter than a ring of fire. Wonderful world gets heavy, and I need to find my escape. I just keep the wheels rolling, radio scrolling, till my sins wash away. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Hallelujah. Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival. Sing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? It's like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival. Sing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Can I get a hallelujah? Can I get an amen? Feels like the Holy Ghost running through ya. When I play the Highway FM, I find my soul revival. Sing every single verse. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Yeah, I guess that's my church. Amen. Ningshilāk haira VL Leishipemli, ana awui khakshot khamathā eina ithumli lumlaomi kahaiwui vang. Ara mathangli exhortation leira. Exhortation hili khayāshi kapaiya Professor Doctor Robin Ningshen, Department of Medicine, Shri Chai Academy of Health Sciences, Doctor na khayāshi kapaina atam khuimiranu. Ini kashuka khararchan sāphu. Khayāshi khangaiya Tangkhul Mayar Ngala Longwui President, General Secretary, functionaries, chieina Teinem Khu hiwui Chairman, chili langmeida rāzangda khaleiya Teinem Khuwui eina, chili langmeida khangateitei organization wui eina rāzanghai, nathum katongali iwui salam mida lei. Ningshilāka, ilila hikathā function hili, thāda athang ina hairap khararchan kasāli, zingkum thāda akhawui thili kasāna jimo, hikathā meeting hi. Chieina, ina kahāngna, it's very pathetic. Thāda Tangkhul Mayar Ngala Longna jilaga, meeting hi zingkum thāda akhawui thili kasā hiva, nashi organization hi ngazanna haowa de. Da direct eina hāngsa jilaga, ngazanna haowa de da hāngki kaji hi kachipatna, arui hili ashi power sā leihaomo. Imphalli va in power leihaokida, Imphalli hāngpai kaji kha hiliva, ila kateokha ngacheehaokida jipa chi mahāngthui. Kha, I suppose, nathumwui organization hi malingmeiranu, ithumlila mai support sāmilu da kharā atam tharanli, atam kasāng khareli kakharla zange. Khiwuivang khala jiakha ithumlila kapola chungnaomo. Laga khamataina i election la nganingki kaji maningthuki da, pheisā mishokki kaji shivāmu jidala. Aja vang nganingra chi sāsi kaji chang pheisā mikashokli position kasemna da khikhala mashivāmara. Kha anyway, whatever the case may be, kazip hili rāzanghai ithum katonga, kasai kachuk machuse kajiya, arui ili topic mikahai hi, in general, iya medical personnel sāhaokida, ili matuimilu kaji hi public health issues regarding the Tangkhuls in general kajili ungtai. Do program liva chiwui topic chi specific sālāk eina masanghaimana. Kha I guess ina medical department li kapam sāhaokida. But kachangkhatta actually, hili, a person, a doctor in a medical field who would have been able to do better justice is a person who is a specialist in public health. Kajiya hiwui topic hi public health in general. Kha public health in general ishi Tangkhulwui mirinli, Tangkhulnaobingwui, thāda yaron naoshinao eina haophoklaga, thāda yaron ngalā, chieina chiwui thili preigahar, preigaharwui thili, thāda awo ayi, ngasā hiwui stage hi, different stages lei. Different stages khalei hiwuili, ithumli, khamataiyava, how do we improve? Ithumwui phasā hi kathāda mathāsikhala? Ithumwui phasā hi kathāda mathārakhala? Kajiwui matangli khamataiya. Now, medicine as such, it has four components. Medical science hi, it's nothing but akhum mati shoki. First of all, physical health. Kachungchangna kaphaningva doctor jihaiakha, physical health. Ithumwui phasā khamathā makhamathā kaho hi mati shoka kajina ina kahāngpana kaja physical health. Kha kachungchangpanava phasā khamathā. Phasāli kazāt maleiakha, kajipali chungchu vāhaowa. Kha kachangkhat medical science hiva physical health, mental health, social health, and religious health. Mental health, social health, spiritual health, and physical health. Now, physical, ithumva physical health pali confine kasāna. Religious health pa hina theologians bingwui khikhalana. Chieina social life and khikhala pa china ithum katongawui responsibility na. Now, out of these four, hi matiwui ngachaili, which one is the most important? Yang, katonga important sāi, kha physical health pa hina, I will presume, physical health pa hina, it's the most important factor in one's life. Ithumwui mirin kharing kharakli. Khiwuivang khala jiakha, na phasā mamathāakha, na ningaila mamathāmara. Na phasā mamathāakha mi maraklila mazangngaimara. Your social life is affected. Mina ngahānlala na mathān tupai na mangahānkāngaimara. So you are a burden in the society. Chieina kakhanepali mental health. Nana phasā chi mamathāakha, na ningai mamathānmara. Na milila mangahānngaimara. Laga society li na makazippaila, nava mazangpaila. Chieina ngasotnaola mangavāmara. But man as such, mikumo ithum hi, God has made us as social animal. Ithum hi social animal de. Ithum hi sāyur akhana. Kha, God has made us in such a way that we have to live a social life. Ithum hi society kaji ngavāra, ithum akha eina akha contact leingarok phungra, akha eina akha leishi khangarok hi leiphalungra, kaji hi, hi Varivarāwui ningchāng. Chieina athangwui religious help pa hina, spiritual help pa hina, na i hi phasā mamathākha, na atam kasāng khareli Varivarāli maphanungrarmana. Kaikhava Varivarāli seihā sālapai, kaikha Varivarālila khonshilapai. So, health kaji atam tharanli, health kaji hi ithumwui medical science liva arui ina kahāng thāla factor matina, physical health, mental health, social health and spiritual health. I hili ina khanganing hi spiritual health wui matangli matuiki kaji maningmana, it's not my job. Chieina social health wui matangli matuiki kaji maningmana, it's beyond my, this capacity. Iwuiva only physical health. Now, physical health kaji hi, ithumwui ishi Tangkhulwuili manāngai kachungkha leida. Manāngai kachungkha lei kaji hi kahāng atam tharanli mi kaikhava sentiment sākazāla zangra. Kaikhanava appreciate sālapai, of course, it's natural. In every speech, there will be criticism from some people. Some people will applause. Kaikhanava mathānai jira, kaikhanava awui chi manganāngaimana jira. It's okay. Chipa chiva chi okathui khangachāna. Criticism maleila, there can be no development. Now, ithumwui kharing kharak hili Tangkhul pa chi, mainly, aja ishi Tangkhulwui gathering sāhaokida, with reference to the Tangkhul life, ishi Tangkhulwui mirin hi, ina theikhavāli, iwui experience li. See, I've been a doctor for the last 42 years. Hili kachungchang pamda khalei, mangāli ajawui functionaries bing hiya, ina doctor tamkuplakha, ot ungsākaphok chili, mapharārang chila zangda leira. Chieina, but anyway, I'm very happy to see that ina mapharāranglakha doctor sā, athumna mapharāranglakha, ina ot sāphok kahai naoshinaobingna aja hithāda, hikathā program hi singkashapda khalei hi, it is a privilege to attend this sort of meeting. Thank you very much. Now, phasā khamathā khipā maningchāng leikhala, ningchāngsera. But it depends, na doctor li depend masānānu. Because Varivarana nali ili phasā hi mikahaida. It is your responsibility to take care of your body. Nawui phasā chi nana care makhuila, mili akhali iwui phasā care khuimilu kaji hi kakhayaka otta. Thākha nali ili kazāda khalei hi khiwuivang eina kharā, ithum kasai kha machutsa. Nali Varivarana phasā mikahai chi na ina mashichin katheiwui vang eina, na ina, khikhala, nawui phasā, iwui phasāli sheba masākathei eina kazāt rākashokta. Aja ishi Tangkhulwui perspective li yangvākha, we are very, very much behind. Even in Manipur. Aja yanglu Manipur li, Imphal, forget about Imphal. Imphal va infrastructure kachungkha leihaira. Kha Tangkhulli primary health centers kayākha leida lei. Chieina Ukhrulwui district hospital li khi facilities leida lei. Imphal li matākharar kachungkha leida lei kha, chipa chi machung machungmila ithumwui, khikhala hi, even district hospital Ukhrul khutlai peidala maleimana. Now, na i kakazā atam tharanli, i pava okay phai, i Imphal li pamma. Ili any problem kashok atam tharanli, iva any, khikhala speciality khalei hospital li yongvāpai. Kha kaphungli pamda khaleiya, ivānaongarābing, nathumwui vangva kali vāuki kaji. Shongfana jiakha miwui shongfa mathā, shiraonala zatkapai shongfa maningmana hiya. Honda bus nao kazatda khalei chila, anytime, it may break down anytime. Ta hi kahāng eina khipā khipālila khamashatla maningmana, kha ishi Tangkhulwui mirin hi yangvālaga lumshanlāka, Lukhamashan mang maningla kachapla chapngai. The first time ina iwui MBBS hi kuphailaga ina government service join kasā atam tharanli, my first place of posting hi Kamjongli tāda. Chieina iwui posting chi Kamjongli tā, chieina i makāthathāmara da yamngathum, kachāng akha tangkhai yamngathumda. Chi atamli Chief Minister, Manipur wui Chief Minister chi, the longest serving Chief Minister, Mr. Rishang Keishing. Ana ili Kamjongli kahaina. Imphal to Kamjong hi, arui it takes 3 to 4 hours. Chi atamli ina join kākasā chi, it took me 3 days, kathum thang zangda. Kathum thang zang communication chi kayākha zakshi khala jiakha. Chieina chili kāpam, kāda kāhaiakha, arui mangathumluimara. Matāluingai kaji. Katāva shimli tāngai kaji. Kha shongfa pa chi chungchulaga tanhao. Chieina ina chili ungkapam chili ina yangkhavāli, kasai kathāda yangvālaga, the health condition of the people living around that area, chiwui subdivision wui khikhalli leida khaleiya mibingwui health situation chi yangkhuilaga ning sāzana kaji. Because there were no specialists, there were no instruments, nothing. I doctor akhana da chiwui Kamjongwui hospital chi, chili pamlaga ina operation sākapai maningda, khutlai mazangla. Chilaga, I cannot be master of everything. Nao pharāmi khavai nurse la maleisāmana, katonga, I was jack of all trades, though master of none. Ina naola pharāmi, gynecologist la sā, physician la sā, surgeon la sā, katonga sā. Ta hiyākha pathetic ishi Tangkhulwui medical infrastructure hi yangvālaga ning sāzalāka. Aja yanglu, Churachandpur li Manipur government na medical college akha shomihaira. Now, if you think of it this very properly, ithum kasai kha health wui matangli, khikhala masāranglakha, kasai kha chukmachuva yangsei. Churachandpur is hardly 50 to 60 kilometers away from Imphal. Yang? Imphal li, there are so many private clinics and two medical colleges already. Laga Churachandpur, which is only about 30, 40 to 50 kilometers li medical college akha asholui. Why not in Ukhrul? Khiwuivang eina Ukhrulli mashopaithuda? Chila machuksei. But at the same time, of course, ili hili khikhala Tangkhul Mayar Ngala Longna, hili kanganinglaga matuimilu kaja, chipa chili vālu kaji maningmana kha ithumli, ishi Tangkhulwui mirin hili, kasai kha yangvālaga, hikathā hina ning sāzangngasaka. Now, medical ina athangwui phasā hi, ithumna ili Varivarana phasā hi mikahaina, na shichinvailu nawui phasā hi, na ringphālu, na ringshilu majimko. Varivarana khipālikhala khon mashihaimana. Ithum khalatta, ithumwui shimkhurli, kakhanang kachot rāzahaiakha, the first thing we say is, "Ya Varivara, khiwuivang eina iwui shimkhurli hiyākha kachot kachāng mihaokhala?" Yang, ithumwui first, the first thing that strikes our mind, ithumwui ningli rākazā chi, why? Khiwuivang eina iwui shimkhurli chotngasakhaokhala? Whereas you forget, I forget, na i malaihaoda, na i kathāda okthuikakhala kaji chi. There are two types of disease mainly. Okathuili kazāt ayur khanimang leida. Communicable diseases and non-communicable diseases. Yang, communicable disease kajipava, mi akhawui eina akhali spread kasā kazāt. Chieina non-communicable disease kajipa hina, iwui eina mili mamankaki kaji kazāt. Now, communicable disease treatment kasāpa hi ngateiya, non-communicable disease kazākahaipa hiva, they usually require lifelong therapy. Mirin peida ari shaiki kaji kazātbing hi, lifelong therapy, non-communicable diseases. Ina hi kahāng hi, khiwuivangla jiakha, aruirui as of now, ishi Tangkhul community li, khikhala sāmeithuida khaleiya, the two most important killer diseases. Yang, thāda mi chungmeithuida kazāt khani hina sāthatda khalei kazāt hi khikhala jiakha diabetes and hypertension. Now, diabetes and hypertension hi kachiwui eina kharākhala, there are many, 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 many khikhala factors leiya. Kha aruiwui, but what we, ithumna theiki kaji pava, diabetes and hypertension, if controlled properly, ithumna kasāngkha okthuivāpai. In fact, aruirui ithumwui Tangkhulwui khikhalali, ithumwui, thāda ina Tangkhulwuili mamayāngaimeithui kaji hi, iwui practice li ina theikhavāli, we have a very different concept. Diabetes kazai na insulin kaphaolu. Or for example, nawui BP chuihaira. Yang, ari shaihaolu. Ai, i mashaifumra, doctor i mashaifumra, i kaphungli kālaga i thingna chipa chi kashaihaoka. Iwui diabetes, iwui blood sugar hi thingna chipa chi kashailaga china control sāhaoka. See, the problem is, this is because of lack of health education. Ithumwuili health education hi vātnaoda. Health education hi vātnaokida, kaphungli pamda khalei mibing kachungchangva, what is hypertension kaji matheithu. What are the side effects of hypertension? If not, atam chāda treatment mamiakha khi rāshokra khala kajiwui consequences chi makatheiwui vang. Chieina diabetes kaho hi khikhala kaji hi makatheiwui vang eina. Hi kajiwui eina rākashok, khiwui vang eina athum chi kazāt hikathā hi matheithu. Number one, the patient himself. Kakazāpa chiwui fault zanga. Number two li, patient pa china doctor pa chiwuili kharā atam tharanli, patient li atam sāngda spend masāmikharar. Atam nawui kazāt hi, hi kho, hithā kho, hithāi chieina hithāda sāki kajina, hithāki kajina. Nawui kazāt hi atam chāda treatment masāakha, or na hi mathāakha, hi nawui hithāda rāshokra, hithāra, hithāra kaji hi mathālāk eina explain masākhami vang eina kachungchang rākashoi. Now, ishi Tangkhulva chi hāngmisālala, BP wui ari, BP kachuiwui ari shaiakha, kidney thakta sāzāwui ji, kidney fail sāwui ji. Whereas it is just the opposite. Yang, BP wui ari hi mashaiakha, BP chuimaman, chuimaman, chuimamanlaga, kidney sāzāki kaji pava, ava chipa chi machung chuvāla, BP wui ari shaiakha kidney sāzā jihaowa. I don't know where this comes from. Kha ithumwui awo ayiwui thotwui eina chikathā shitkasangli rākahai. Chiwui hiwui belief akha. Chieina kharar ngahongli vālaga, BP stroke sālaga, pita ai sāda, phasā tangkhai, paralyze sālaga pi, ngai a chi kachivak vāda, chivak vāi, a chivak chiva, chipi leiphungchinda, chiwui lamwui chipi china khuikahaina. Chipi chi khi ot makhaleina da ithum mikumoli khaina shatpamra khalei. Kachangkhatta chipiva ithumli suida khaleina da, awui rao sākhavai vangda. Da chieina ithumwui, basically, ishi Tangkhulwui mirin hili kharing kharakli, ina nathumli rimeithuida hāngngai pava, please, nathumna, mayarnaobingna zingkum 45 kāhaiakha, shanaobingna zingkum 40 kāhaiakha, health checkup hiya kashap eina tangda, at least once a year, kazāt maleilala. Kazāt ithumwui akha zakkashi akha leiwo. Makazārang kahai eina tangda makhayang. Chilakha, kui nganingaiakha iwui hi BP na. Doctor li kharā atam tharanli, doctor i kui nganinga wo. Iwui hi, i BP chuikahaira. Chira. As if BP wui symptom chi kui khanganing mang thāda. Khangatei symptom makhalei thāda. They don't know that BP kachui hili kuimang ninglākla heart attack or stroke can be the first feature. Kha aruirui atamli, hiya mayar ngalā longwui khikha conference sāhaokida ina mataimeithuida yaron ngalānaobingli stress sāngai hi. Arui shokda khaleiya ishi Tangkhul yaron ngalānaobingwui mirin. Hi hāngakha, yaron ngalānao chungda mazangchang, kala mahai. Party sāusa, zam mangusa, chirupnao shaiusa, khaini ngahomusa, jarda kuanao akha ngahomhailaga, chirup stick nao akha shaita kahai, chiwui ringkaphā nathum matheithangmeimala kaji chang. Zam mazangakha function hi incomplete. Chilakha immorality. Yang ithumwui moral character hi. Hina mataimeithuida ishi Tangkhul mayar ngalā, yaron ngalānaobingli effect sālei de. And this leads to transmission of all these communicable diseases. Communicable diseases like HIV, hepatitis B infection, hepatitis C infection, sexually transmitted diseases, athumwui syphilis kathā, hikathā kazāt hi kachungkha makhalei maningmakho. Iwui 42 years of my career, my lifespan as a doctor, ina theikharāli, Tangkhulnao kachungkha inao kathā, zam mangnaida cirrhosis eina thikahai kachungkha leihaira. Varivarana nali ili nawui phasā hi, nana mathālāk eina, na shichinvailu choda khami phasā chi, na ina kashai khamangli yonhaokida, kashai khamangwui kasui chili tāzanghaokida, chili phonda, na khalatta i khalattana kazākhuilaga thikahai. Chi ithumwui dharmali mamayāmada chili ngakhak kathi hode. Ngakhak kathi eina ngaraichai. Ngakhak kathi eina ngaraichai kaji pava, nawui phasā chi na khalattana, nana spoil sāhaola. Da chi ngakhak kathi kathānda. Varivarana is, theologian maningmana kha, if I am not mistaken, Varivarana ithumwui Bible li kapimi kahai chi Paulna kahāng chi, nawui phasā chi, nawui manglāwui church kho, tharzari eina hailu. Jide, ina kapā kasamphang, New Testament li ni. Kha na i aja nawui mirin, iwui mirinli, nawui phasā chi tharzari eina haida leila? Nathum katongana yangkālaga i hi phasā khamathānda phaningla, i phasā mamathāmade. Iwui, nathumna yangkālaga ili khayangli, mi chipa, ara chipa chi, ara dais li nganingda khaleipa hi, arui matuida khaleipa hi, phasā mathāda lei kho da phaningda leira. No. This is not called being healthy. I thaonade. I awuk hi hok naovaida khalei thāda zatda leide. I shongfa kilometer akha zathaiakha khaksu shihaode. Why? Because I've spoiled my body. Iwui phasāli ina spoil sāhaode. Da chieina i phasā khamathā maningmade. Chithāda sāda arui ithumwui ngachailila kachungchang phasā yangvākha hili, ina kasai yangvākha phasā khamathā hi hardly mi akha khani zangda leira. Da chithāhaoda ithum ning teohaosa kajiwui tuila maningmana, we still have time. We still have time to correct ourselves. Aruila huihaira kaji maningmana, kha ithumwui kharing kharakli kashoi kachungkha leihao. Ithumwui, athang ishi kakāli, Imphalwui eina kakāli, phaolāk kahai khu akha kān, Sirarakhong. Sirarakhongwui kasā thei hi katongana ningchāng serdala. Export sāi, export sāi. Phai, bera maleimana. Shaiphai, Sirarakhong kasā thei tupsanghaiakha, hanla shaiphāmei kaji thai. But I think it is psychological. Color mathāhaokida shaiphāmeida khaleira. Kha ili Sirarakhong pa chi mazangkhaleiwo. Ashi malung vāraida akhama i hāngkathā vak chi shongfali thatsālui kaja bera shokra kha. Shaiphai, ishi Tangkhulwui hoksā kashaya rā, hoksā amrim chi, hili khamakā kha inch mati mashā kha, hi hoksā maningnei vai kaji kathā. Chilaga shailala, amrim akhanao or amrim tangkhainao mashailala, shaithang chi, akhama kathā kashai masamphangluiki kaji thāda, amrim mati phangā shaitāhaora kaji kathā. Overindulgence in everything. Ithumwui overindulge sāhaoda. Ishi Tangkhulli ot sāda sāyakha, thakta makupsangakha, ngairon eina sāvāra majila, thakta makupsangakha, hi ngahān khangarok thāda, as if na, ina lui khavāli ina rimeithui kupakha, i kazingramli rida seat booking sākahai thāda, panglāk eina thakta sākuphlungra. Inam samphangki thāda, prize samphangki thāda, katot suicide na sālaga iwui phasā na phasā sāzang khangasak. Katonga everything has got its own limits. Mikumo hi akha sāla, akha sālala limit ngavāda. Nawui phasā, iwui phasāli stress chungna mikahai hi, hilila sākazā kachungkha lei. Now, hina kathā khi khuirāluira khala jiakha mental stress khuirāluira. Mental stress khuikharā atam tharanli psychological effect. Now, psychological effect kharā atam tharanli ithum hi, we may need a psychiatrist, kapāwui doctor jihaorali, kapāwui doctor li consult kasā atamla rāra. Chieina, ithumwui phasā hi, Varivarana leishilāk eina mi kaji, kha ithumna i khalattana sāmashat kaji. Sāmashatlaga, ultimately in the end, chiwui consequences mana thithang chiya, Varivarana awui atam ungshunghaida khuithuikahaina jihaowa. Pai soraina, Varivara pali phenluihao. Athang kachangkhatta Varivarana va na mathālāk eina shichinlu kaji. Kha, na ina sāmashathailaga, atam chi, Varivarana na zingkum 70 mang okthuilaga, thihaoranu majihaimada. Live as long as possible kajina da. Nawui phasā hi na mathālāk eina care khuilaga, na okthuivālu, okthuili na sāngmeida okpaimeiranu kajida. Kha na iva chi machung machuvāluila, cancer kazā haowa, khiwuivang eina kashok khala, there are many factors. Yang ithumwui mirin hi, kha kachungchangva, nawui iwui khamakhao, na iwui habit zakkashi, na iwui overindulgence, kahenda kashai khamang, na iwui khikhala routine makhangavā, na iwui habits makhamathā, na iwui discipline makhaleiwui vang eina kakazāna kaji hi ithum chipa chi malai khokhaowa. Chānjamwui tuili ithumwui hi, ithumwui Varivarana kasā theimihai. Varivarana okathuili khalei sāyur vāyur katongawui akhava chi mikumo nana sālu choda mihai. Kha na ina chi khikhala, we have not been able to use it in the proper way. Na ina mathāda mashichin theithu. Nali ili okathuili akhava sālu da mikahai hi na ina mashichin katheiwui vang eina kachungkha rāshok. Ithum ishi Tangkhulwui zakshi meithui kaji lui kachungchanga kaphungli pamlaga lui khavānao sāhaomo. Lui vāhaora, ngathor tak phazāhaora. Thailam thailala, i aja lui ot sāhaoki kajina da chiya, namphoina zātāhaora. Zātālaga lui vāhaora, luili ot sālaga, ngashun pung akha khani tāhaira jiakha, aruiya luili meithing leida khalei chi chili ngalāngda hāngkhuilaga, lumtur eina zāki machila ngathorwui zatsham hansham chi, chi zāhaora. Chilaga kathāhaora, hanla mahāngmara, han kharing sāshaihaora. Han kharing sāshailaga chili awuk ngarutāhaora, awuk pharpamra. In the process, later on, kathākhala jiakha, hi kasāng kathāda follow up sāvā kaji einava, kathākhala jiakha naodava apaiphon kazāhao. Chieina apaiphon chi kasāng kazāvā kaji einava, apaiphon kakazā hi khipānakhala sakta makhuimada. Kha apaiphon chi kasāng kazā vākahainava ultimately gastric cancer, apaiphonwui cancer onhao. Kakhaneli ithumwui, kathāda hāngkhala, ithumwui lifestyle hi kharewui eina, thāda awo ayiwui thotwui eina zatnada khalei chi atam atamna athishurda modify sālaga naongarābingna atam khui shuikhuida khaleiwui chi kateokhala naongarābingnala unglaga ava avāli ithumna follow sāda khalei lifestyle hi mamashungmakho kaji hi modify sālaga ungtamchitheiki machila athumpana zakkashi chi atam khuilaga shimli ava avāli ungmapamhao. Hina kachungchang aja ishi Tangkhulwui khikhala mirinli, phasāwui mirin, phasārinli sākazā kachungkha leidalei. What is important is, na ina bhap tāki kajipa hiva, khikhala jiakha, nawui phasā, iwui phasāli kateokha maringkaphā leihaiakha, it is high time to consult the doctor. Doctor li consult kasā atam rāhaira kaji hi machumchum. Ishi Tangkhulwui zakshimeithui kaja kapana self medication. Self medication hi kathākhala jiakha khu kachida, aruiya khu kachida pharmacy ava leihaoda. Kai khu kaikha leiva khani kathum leira. Chieina pharmacy shoda khaleipa chila pharmacist atam kakhui mila maningmana. Lannao kateokha singhaokida Imphalli drug controller pali pheisā mihailaga license khuilaga ari chi kāyor khali. Kāyor, kākhayorli akhi khala katheila maningla, kha aruiya khu chiwui first line of healthcare provider dala ava khikhala matheimana. Kha ithumwui kakazānaobing hina, ne, imak, i aja i awuk maringphāthura kho. Chieina nawuili khi ari leikhala jiakha O2 mishokhaora. O2 va shāsāraira, I guess. O2 hi makashā maleidaleimara. Awuk kateonao ngaraiakha O2. Now, the fact is, O2 kaji hi ornidazole with ofloxacin. O khanina haophok kajihaokida O2 kajida. Kha ofloxacin eina ornidazole wui consequences chi mathei kaji. Number one. Number two li, ari akha shailaga khayang kazā haowa jihaira. Khayang kazā akha, or any kind of infection, a kazā haira jiakha, ishi Tangkhulli zakshimeithui kajiya, a very simple example, typhoid kakazā hi, kachangkhatta treatment hi, zimiksho tharāda mati thangda. Kha ishi Tangkhulwuiva, pharmacy li vālaga, na i, ana theikha matheikhala matheimana kha, ili kharur haowa, typhoid capsule chi akha milu. I don't know, typhoid capsule kaji mangvā kachangmana kha, typhoid capsule akha milu. Typhoid capsule chi pharmacy pa china khi capsule eina mida leikhala matheimana. Kha chi shai, ungshaisanglaga, paracetamol eina natlaga akha shaisanghaikha, akhama kathā chi kateokha, chingri hai jihaikha, phāhaira da thuihao. Antibiotic, misuse of antibiotic. Antibiotic hi mathālāk eina course peida makashai vang eina, what happens? Nali ili, nawui phasā, iwui phasāli rāzangda khalei aku chi, chiwui drug pa chili resistance sāthuihaoda. Chieina, it creates a problem. Chang, naoda hospitalize kasā atam tharanli, an shaikahai ari chipa chili kachangkhatta typhoid wui kazāda khalei chi, typhoid wui ari chi midala arui chili action chi makhuiluimara. Da hi over the counter product wui ari kashaibing hi, hila zakkashi akhana. Kha kachungchangnava, kho ithumva Ukhrul makārarla, ithumva Imphal matārarla. Right, okay, fine. Mataiya. Kha arui atam hili, we can have a digital khikhala hi healthcare system hi khuirāpai kahaida. Ithumwui ngalei hili. Ot khangateiteili digital Sāpaiakha healthcare system hili khiwui vang eina aja rāshungda healthcare system li digital service masāpaikhala. Miwui ngaleiliva sāserda lei. Miwui ngaleiliva digital khikhala hi video conferencing sālaga sāpai. Kha ishi Tangkhul ngaleili khiwui vang eina masāpaithu. Hina ning sāzameithuida khalei hi. Ithumwui healthcare system infrastructure hi government wuilila kashoi kachungkha lei, number two, doctors bingwuila kashoi kachungkha leida lei. Now, for example, ithum doctors bingwui kachop hi, ithumwui kachop hi hāngshok haowa cho, kachangkhat, ithumwui kachop hi, pheisāli kachop hi. Chānjam sā Teinem eina Imphalli kakazā nao katāhaira jihaosa. Doctor pa ina examine sāhaira jihao kajo, khangatei doctor li maphensa. Ina examine sāhaira, arui ina hi test hi sālu, hi test sālu da kapitāra. Now, ina doctor atam kakhui atam tharanliva, ina tamkakhui knowledge chi, chiwui knowledge chi, ina shichinlaga, iwui kuingatok mathāna shichinlaga, kazāt hi khikhala kaji chi phākhui khavai vangda atam khuida. Ili laboratory li depend sālaga diagnose sālu machihaimada. Kha of course, kaikhaliva laboratory investigation makazang masākapai lei. Chikathā chi sāka machila, ishi doctor bingwui acham zakashi chi, aruihonwui laboratory bing hiva commission mida. Laboratory test lupā 1000wui laboratory test chihoraiakha ili lupā 200 samphangda. Chieina kathākhala jiakha, aruiya kaphungwui eina chotlāk eina katā mibing hi, lupā 2000 kathamnao singlaga katā mibing chi, arui ina test sālu da kachiho chiliya, lupā 2000wui test wui chihohaora. Thākha awui singkatānao chi lupā 2000 chi kānhaira. Ashama iwuili report katong khuikhaungliva, ina yanglaga, iva theida khaleina da, kazātpa chi phākhui kahaina da, kha iwui commission pa chili chungchulaga, iwui commission pali chungchulaga, thawuina darkar makasā test chi sāngasaklaga, hivākpava kakazāpa chi unfortunately, ashama cho nawui report chi yangkathākha ini hi ari kapimi kajo kapikhami atam tharanli, ava ari lokhavai lam maleiluishi. This is very bad. This is going on. Hi makashokning shokda lei. Kathākha ina atam kakhui doctor wui, iwui zingkum phangā tangkhai plus specialization wui zingkum kathum, 8.5 years atam kakhuiwui, iwui kakhalat, iwui atam kakhuiwui kakhalat khi leikhala. Kakhane apāli, doctor matamranglakha i Varivarāwui sheba sāra, Varivarāwui sheba kasā chi khikhala, kakazānaobingli sheba sāra ji, atuipaliva. Kha instead of that, doctor aruihon ithum doctor bing hi, kakazānaopali sheba kasāpaili hailāk hailaga, kakazāpali rekrek haoda ithumna. Rekrek kaji hi, not physically, kakazāpali shaowa kaji maningmana, kha ningkazā khuingasak hao. Ningkazā khuingasaklaga ungngasak hao. Yang I do the same thing also. Ila sāmi chithāda. Ta ishiwui, ithumwui, as such, as a whole, ithumwui health system, ithumwui kharing kharakli, phasāwui health system hili, if we don't bring a drastic change, chang ithumli doctors bing eina social workers bing ngarumlaga, if we don't bring a change, ithum khangachei akha makhuirārang kahaina tangdava, ithum mi, ithum Tangkhulnaobing hithāda health wise thāda ngazan shonra. We will always be lagging behind. Now, arui doctor pass kasābing hi, Teinemli primary health center leika, sub center leika, maleikhala i matheimana, leida leilapaiya iwui katheiliya, hili doctor leila. Government of India wui policy liva, every sub center li doctor khanini hailu jida. Chalaga infrastructure liva nurse la chishat chat kajina. Chieina auxiliary nurse midwife, nao pharāmi khavai vang. Yang, nao kapharāli preinao kayākha thihaira khala. I theiya, khiwuivang khala jiakha i mikumona mavākashung apam Kamjongli i zingkum chishat pamsai. Chili nao pharākashi mathiranla thikahai kachungkha i samphang. Khiwuivang da, chi khiwui eina rākashok khala kaji hi ithum kasai kha, arui chungmachura haira. Ithumwui Tangkhulwui mirin hi kasai kha chungchulaga healthcare system hiliva lumashannai. Specialist bingna jiakha, Ukhrulli kapamlu jiakha, Ukhrulli mapamngai, Imphalli mantribingli pheisā nomlaga chili pamthuihao. Chieina, athang matamranglakhava, iya yurli sheba ungsāki kaji kho, iramnaoli sheba ungsāki kaji kho, kajipa china, where do they end up? They end up treating the rich people. Tampakli kashāngnaobingpali sheba sāpamthuihao. Chieina ithumwui kachangkhat, ithumwui target khareli promise sāhai kasā ina, i hithāda sāra kajipa chi masāla shongfa chi nguithuihao. Kha at the same time, ithum public bingwui, khikhala public wui healthcare system wui matangli knowledge makhaleiwui vang eina kachungchang kathila leipamma. Athang ina kahāng thāla diabetes kathā, hypertension, blood pressure chu kachui kathā hiva ari mashaila khangatei upai maleimana. Ina kachungkha hānga. Iwuili kazāt rākhayang atam tharanli, i ari mashaimara, initially rimeithuida rākhayangliva diabetes kakazābing chi ariva loshai. Kachāng akhawui lola kahaora, shaikuphailaga kasai kapamhaora, check up la marāmara. Check up la marāla, kachāng tharuk shiniwui thili diabetes china blood sugar chi control masārarthukida kidney li sāzuphok haira, chieina thingneirili sāzuphok haira, chieina tara sāra. Doctor, iwui aphei hi chihutnaira, ngayāshong hi aphei mayā kasāpa nampivapaithura. Patient has already developed nephropathy with diabetic polyneuropathy. Kho na diabetes kazāla history mathālāk eina khangahān atam tharanli makazai. Kha na ari mashaimala, yo khareli nana khami chiya. Kha aruila shaida leila, ai mashaithura ve. Kha karang kasāngda shai, kachāng akha shai. Yoda nali diabetes chi ina kachāng akhali phāhaora da hāngla, ai mahāngmana. Kha ina khi hāng, na mirin peida shaiki kajina. Thākha na khiwuivang eina matāthu, ai, iramli khanung akha leiya. Ana thingna hi pai shailu, blood sugar phālāka da hānga, chieina chi, chipa chi shaipamkahaina. Yo, thākha na, arui iwui glucometer li yangsāna. Blood sugar normally 140 is the normal range. Chithāda leiki kaji chi 500 leisāra. Yo, nawui hiva chuina hairasai da, thākha na, nawui blood sugar fasting and postprandial asālu, nawui kidney function test sālu, kidney sāzāhaira kha masāzārang khala kaji chi kha yanghaosāna. Yo, doctor, shāphangāna da theihailaga, thāda ari kapimihaolu. It's very easy. Paisoraina, nawui blood sugar fasting li kayākha leikhala, postprandial phāzākahaiwui thili kayākha leikhala kajiwui athishurda, ariwui power chi, strength chi, chi kapimiki kajina kajipa chi mathei, chipa chi hailāk hailaga, patient pana ili counter sāhaora. I chi khi kannada sāhaoki kajikhala, masāmara kaji kathā. Ang? Patient pa chiwui opinion li, i hi subject hiwui expert li vāda khaleina da machungmachula, awui ningchāng pa chi sāthuingasakhaowa. Hiwui mentality pa hi, hi mashimānrangkahai tangda, nawui iwui phasāli ringphākho mangvāmara. Kakhaneli hypertension, BP wui ari shaiphok haiakha, na BP amei, awo, ikato, nawui BP chuiphok haira. Nawui BP, na BP ari mashaiakha masāpaimara. Chiwui vang eina, na very simple test, kidney function test na akha sāhaolu cho. Yo, ta masālala, hi makapimipaimala. Ari kapimihaolu. Chi sālu kajiwui kakhalat leihaokida kahāngda, kajiya BP chui kachui hi, by the time ithumwuili kharā atam tharanliya, kachungchangli kidney sāzai sāda, hypertensive nephropathy da. Aja ishi Tangkhul ngaleili kidney fail sālaga thikahai kachungkha zanghaira. Khiwuivang khala jiakha BP wui ari mashaimara da ningai kasāwui vang eina. Da khiwuivang eina mashaithu khala, khipāshi ot makhaleina da ngathorthang ngakarthuilaga ari shaipamra khala da ngahānkāmila zangfuiwo. Da chikathā mentality chi kathāda change sāra khala, we need to bring a drastic change as far as health system is concerned. Chieina health system, health, ithumwui health khikhala hi knowledge hi maleiakha upai maleishi. Patient pana doctor wuili khavā chi, iwui problem hi thāda leihaira, chieina iwui problem hi khikhala phākhuimilu da khavā maningla argue sākhavai vang kharā thākahaida chi. Hili kashoila kachungkha lei. Kha chili, we doctors, ithum doctor bingwuili, we need a lot of patience also. Ithumna kakazāpa chili bhap tāngasakphalungra. Bhap matā ava mathei thangmeithukida kharānda, kha mi kaikhava i thāda chānhan mathānhaokida, tui khamatui atam tharanli khangaphat thāda kāhaokida, malung vāthuikahaila kachungkha lei. Kha to understand the whole concept, ithumwui phasāwui matang hili mathālāk eina bhap tākhavai vang jiakha, doctor pana, doctor pa china khimeithui, first thing, patient pana doctor wuili rākazang atam tharanli, the first duty is to patient, doctor pana rida tui mamatuila, doctor pa china patient li pamngasakhailaga, kakazāpa chiwui complaint chi khikhala kaji kasai khanganālaga, chiwui thili okay. Aruiya relevant background history chi khuira. Relevant background history khuikahaiwui thili, kakazānaopa chili, cho, na hili kapilu cho, i arui nali examine sāphokki cho. Da examine sālaga, chili yanglaga, darkar kasā test kathā leiakha, chili ngalāngda sāngasakhaora, chilaga, chiwui result khuiungkahai eina doctor pa china kahāng chi, patient pa china mathālāk eina, patient pa china doctor pa chili cooperation chi miki kaji maningakha, na doctor pa chili cooperation mira da kharā maningakha, marāthathālu. Hili kachungkha ithumwui doctor patient relationship hi kachungkha sāzali. Chieina doctor pala, na, it is not necessary na doctor hi pawuili vālākphalungra kaji maleimana. Nawui ningchāng doctor chili vālu. Kha ina nathumli pongai pava, doctor, nana vāda khalei doctor pa chiwui kahāng chi nganālu. Awui tui khuilu. Ali cooperate sālu. Ana sāda khalei chi, mai, athang ina hānghaola, ithum doctor bingwui commission kazāwui matang chili. Chieina aruiya nathum katonga hi, ithumna test hi sālu jiakha ningmong phaphaolu paida. Achāva chi pa chi naomeithuida hāngsāsi jiakha phāki kajina. Kha anyway, forgetting all that, chibing chi thāsārailaga, ithumwui arui presently Tangkhul ngalei hili Tangkhulnao thida khalei hi kachungkha changva kanpai kajida. Kanpai. Ithumwui lifespan hi, lifespan way back in 1945, yang athumwui social and preventive medicine wui, khikhala ithumwui lifespan hi, Manipur wui maningla India wui in general lifespan hi 45 years te. Kha aruiya India wui, Indians bingwui lifespan hi 70 years kāhaira jidala. Hi khina khuikharā khala, medical education na khuikharā dala. Now, ithum hili, arui hi, ithumwui society hili medical education hi mathāmeida leisi kajiva, it'll very easily reach 90 years. Zingkum 90 hi khikha maningsāmara. A time will come. Da chieina ina ithumwui kha hili kasak akhana, we, ithum Tangkhulnaobing hi, ithumwui kharewui eina zatnada khalei concept chieina mazatnala, Kha ithumwui medical awareness hi mathālāk eina leisi kajiva, hina ithumwui kharing kharakli ringphāmei khara. Khamataiyava, ithumwui khikhala kuingatok khamathā makhamathā. Ishinao hi mangmunaowo. Ishinao hi mangmutot hai. Kajiwui eina rākashokla. Ishi Tangkhul preinaobing hi, ngalānaobing, ngalāda leilakhava amai chi athangwui ishiwui first entertainer. Akahāng thāda, hi thāda awon hungping hai thāda complexion mathā sar. Laga nao akha pharākahainava amai hi, hili India wui map yekhai, hili Sri Lanka wui map yekhai, hili Jammu and Kashmir wui map yeksanghaora. Hi kajiwui eina kharākhala. Ithumwui naovaida leilakha, aja hili rākazipda khalei preinao, kayākhana preinaokhala, kayākhana ngalānaokhala i matheithura. Kha nathum nao khavai atam tharanli, nathum doctor li kayākha shi samphang, nao akha khavaili doctor kayākha shi samphangla? Kaikhava doctor li visit masālākla pharāda khalei zangda leira. Naovaida leimahunlaga doctor li samphanglu kaji hiya, nali tandi khami maningmade. Preinao akhawui, khikhala mirinli, naovaida leimahunlaga doctor li samphanglu kaji, nana vaida khalei, nawui nao chiwui phasāwui vang, awui health wui vang, doctor pa chili samphanglu kajina da. Khiwuivangla jiakha nao khavai shanao akha hi, a hi mi khani de. A plus ana vaida khalei nao chi. Chieina awui phasā mang maningla, kha nao chipāwui phasā, physical growth chi kathāda leikhala kaji chi doctor li samphanglaga, arui free eina supply sāda khalei, ina, khikhala yangphāli, aruiwui primary health center li tablet nao yaoda khalei chi, tablet yaomida khalei chi, ishi Tangkhul preinaobingva rom khuihailaga, shimli unghailaga, thāda unghaidao, kashaila mashaimara. Kha athumna makatheipava chili zangda khalei chi iron folic acid, which is very, very important. Yang naowui kuingatokwui vang very, very important. Chiwui vang eina chi shailu da khami de. Kha chi mashaimara, check up la mavāmara, nao chi kathāda leikhala kajila mayangmara, check up thang khanida la mavāmara, pharāda thang chi, position la mayangthukida, kaikhava apheina rida shok, kaikha akharang vak eina shok, kachungchang kala khamaibingnava akuina rida shok, which is normal, of course. Kha chi chikathā complication chi leikha maleikhala da yangkhavai vang da doctor li check up sālu kajina da. Kachangkhatta nao akha khavaili doctor li check up kasā hi kathumshi vāki jide. Chilaga pharākhui kahaina naopa chili vaccination. Ithum vaccine sā, vaccine miki kaji vaccine bing chi, DPT ranu, hepatitis B vaccine ranu, chibing chi miserhaosi kajiva, nawui nao, iwui nao chi, naoda diphtheria, pertussis, tetanus, chi langmeida hepatitis B infection hi maleimara. Hepatitis B infection hi ultimately kathākhala jiakha liver cancer, all hepatitis B kakazābing hi ari shaira, shaimamanlaga zingkum 10 kakahai liver, ithiliva thāda liver cancer onpamra. Liver thāda ultimately liver cancer onhaowa. Kha chi khiwuivang eina hepatitis, aruiwui hepatitis, naopali hepatitis B kazāhaokhala jiakha, nana nao chi nganuida leimahunlaga vaccination chi mathālāk eina masākhamiwui vang eina. Ta kachungkachang Government of India nava facilities mida khalei hi, healthcare system hili naoda hi makazā khavai vang, hibing hi preventable diseases, chang prevent sākapai, ngākshokhai kapai kazatbing chi ngākshok khavai vangda tika thāmilu jiakha, ai, tika chi thāmikha nao chi kharura. Chieina, hiya, Khikhala, ili ngalāng zārvai. Chang, chieina, khikhala tika mathāmisa. Khali healthcare providers bingna tika thāmikhavai vang rālala yamthuihao. Hina problem kachungkha de. Chieina, iwui kaphaningliva, ithumwui kharing kharak hi, ithumwui kharing kharak hi, we are still living not in the 21st century, we are still living in the 19th century. Phasā mathāngasakngai, kha nawui iwui khamor, nawui iwui kashakazā, nawui iwui otsak pana yonhaokida, ithumli Varivarana yarkahai chi, chi masamphangla thirothao. Hina khamataina, aruiruiwui situation li leida khalei hi. Now, what do we do? Hili ithumna kathāda sākhuiusikhala? Jiakha social organizations like Mayar Ngala Long, kathā hina, hikathā awareness hi, marak marakli, area wise khuikālaga, yang doctor li ngasolaga, tamvāmisi kajiva, doctors kachungkha leisāmara. Aruiya All Tangkhul Medicos Association da langvāda lei, athumwui unnecessary thāda health camp o chili hithā hithā sākazatpa chi, chipa chi masāthuila, basic pa chi, khukhuli zatlaga tamchithei zatsāsi kajiva, chipa china iwui kaphaningliya, chipa china chungmeikharā da phaning. Ishi Tangkhulli, khikhala sāmeithui kajiya, khikhala arui, common sāmeithui kajiya kazāt hi, apaiphon kakazā hi de. Apaiphon kakazā hi, kha ishi Tangkhulwui ringkaphā leiwo. Kakazā rāzang, kakazā hi rāzanghailaga, rāzanghaira doctor wui chamber li. Doctor pana kha nawui khi, nawui problem khi leihao. Doctor ili gastric kazā, gastric leihao. Gastric katonga leiserla. Now, what does gastric mean? Gastric kaji apaiphon kajina da. I gastric leihaowo je. Da nava gastric leiphalungdala. Ila gastric lei jiakha thui malungvāthao. Gastric kaji kakhalat mathei, ishi patients bingwui kateokha themrek khangai chi, ava zanghaowo. Laga kaikhana jiakha, doctor ili sinus leihaowa ji. Maita ila sinus leiya. Ithum akuiwui arukui hi, hi chang hiwui alungli akhur maleiakha, Varivarana na ili semkahai hi, alung hili akhur malei, cavity maleiakha, arukui hi riknahaora jihaokida, hili frontal sinus, hili maxillary sinus, hiwui khanukchangli ethmoidal sinus da, sinus pair kathum leide. Hili khani, hili khani, khanukli khani, tharuk leide. Chili sinus hode. Kha patient pana rālaga doctor ili sinus lei. Mai sinus lei, ila thei. Da kathāhaowa jikhala jiakha, ili hi kui kakazā chi, as if kui kakazā hi sinusitis kakazā mimangna kui kakazā thāda. It may be some other problem. Kha ithumna patient pa chiwui ignorance chi, marakhaliva thāda ignore sāmihailaga, okay, phai, bera maleimana. Thāda khikhala kasāwui tuimeikha patient bingwui marakhali medical terminology shichinkhangai hi, matuikhangai chi, hila kachungchang, hilila bera khalei da. Anyway, kha thālala, chipeng chipa, chiva patient vakwui, khikhala pa chiva, haihaosa kha, ithumwui kharing kharakli, ithumwui kashak kazā hilila kachungkha leiwo. Ishi Tangkhulwui sakao kashai hi. Sakao hi aruiya Nagaland liva sākhamakao hi zinghamli makaokhuide. Kha ishi Tangkhulva azingli mei sālaga atungli, yang, atungli mahailaga zikriana. Chilaga kahāng atam tharanli meili ruikapop popluilaga mapheomara, pheoakha khararhaora, khiwuivangla jiakha ai angayam thuiserhaora mashaiphā. Pheohaiakha mashaiphāmana jiakha. Whereas chiwui sakao, sāmakao kahai chili carbon kapakahai chi, Nawui iwui amingna matheila. Kaji in the long process, kathākhala jiakha, sākao chi sānganā da, chithāda shaivāhaiakha, carcinogenic. Apaiphonwui cancer, akhriwui cancer. Ishi Tangkhulnaoli, apaiphonwui cancer, intestinal cancer, akhriwui cancer, hi makhalei maningmade, thik leide. Anao lamshong thiuki chieina, pai, mangashuipai thura da kharā atam tharanliva, azingli worting eina, akhri chi worphinhailaga, mangashuipai, pai chi mashokpaila khalei vang eina kharā ngasāsai. Ta hi kaji eina kharā background history pava, kasai kachungchuva kha, sākao kashai eina. Sākao kashai eina maningakha khiwui vang eina, Varivarana Tangkhul pa chi, apaiphonwui cancer, marmeida kazālu jo majihai maning jidala. Chilaga achālaga aruiya khaphaira, electricity unghaokida, kha achālaga awo iwui thotliva, mei electricity maleithukida, ngayāshong ithumwui, khikhala, kathā arui chi. Meila chi. Meila chi shichinra. Now, meila hi, meilawui akhut chi, ithum directly inhale sādala. Thāda meilawui khikhala chi akhut chi, hi throat cancer. Very, very common. Kha arui fortunately, ivānaongarā nathumwui thotliva, meila matheiluithura. Chieina ila meilawui, meila lam laihaola. Chieina throat cancer, aruihon throat cancer kazāda khaleibing kachungchang, chirup kashei, khaini khangahom. Yang, ta, hikathāwui eina kashokna kaji hi, ithum hi kha bhap tāsa cho, hi bhap tāhaiakha kwa kashai, chilaga kwala ayur kachungkha leihaide, komkwa, shada, chieina exobis, exosat, chieina, chikathā chi mashaisi kajiva, kazāt kachungkachang control sāra. Kazāt kachungchang avoid sāshapa. Ta chieina atang ina kahāng chi communicable diseases, non-communicable diseases. Communicable diseases kathā hiva, iwui hi sānganā khuira. Communicable diseases kathā hiva, most of the time, communicable disease la non-communicable diseases kaji hiva, aku akaina kazā khangasak. Yang, bacterial, viral, fungal. Whereas non-communicable kaji atangwui ina kahāng chi ithumwui metabolic syndrome like diabetes, hypertension, dyslipidemia, cholesterol kachuiwui kazāt, heart attack kathā kharā, chikathā china non-communicable disease. Whereas communicable disease hiva, atam kasāng khareliva, non-communicable disease va lifestyle modification, non-communicable disease va, I mean, communicable disease pa hiva, ithumwui khamakhao eina kashokte. I hi kum kachida typhoid kazāya wo. June, July ungshunghaiakha kum kachida i typhoid kazāya. Iwui phasāli, iwui typhoid aku hi mathiranga. Most common sentence. Typhoid hi khi akuna kazā khala, Salmonella typhi. Typhoid hi kathāda kazā khala, it is transmitted through food. Kashak kazāwui eina transmit kasāna. Thākha na achākum kazāhaowa, phāhaira dala. Kha na makhaona haokida ajakumla na typhoid akuna infect sākahai kashak kazā chi, chi zāsang mangsangluiki chieina, kazālui dala. Chilala, no, doctor, iwui achākum aku chi makathina. Maningmada taongarā. Hiya, it's a transmissible disease. Ithumwui kashak kazāli, aku chi pa china hachangna rāpulaga, or tarali Salmonella typhi chi zanghaiakha, na ina tara chi maphumthatla manghaiakha, aku chi directly apaiphonli zanghaora, apaiphonli zanglaga, apaiphonwui acidity china aku chi masāthatrarakha, akhrili tālaga, akhriwui eina amathinli kālaga, typhoid li usually amathin vorzarlākte. Amathin eina apei hi. Ta chi sāsāda typhoid kazāna chilala mamayam. Kha na iwui kashak kazā chi kateokha hygienic sālaga zāsāsi kaja typhoid makazāmara. Chilakha aruihon ishi Tangkhulli kazāt kathar akha shokluida lei fude. Khareliva kazāt hi USA kathāli maningakha maleisā kaji, scrub typhus da. Scrub typhus hi kachikathā kazāt khala jiakha, atam chāda treatment masāakha, kuingatokli kazālaga thihaora. Multi organ failure, kidney la fail sālaga. Ithumwui scrub typhus hi, scrub typhus li, scrub typhus wui causative organism hi Rickettsia tsutsugamushi da hode. Hi USA lila Rocky Mountain spotted fever da. Hi kajiwui eina kharākhala jiakha ithumna ngarāluili kazang atam tharanli, or ithumwui yāmgui kathāli kazang atam tharanli, awui khikhala chi, vector chi, hachang hina nawui aphei, iwui apheili makaihaiakha, aruiwui scrub typhus akha chi transmit sālaga kakazā dala. Chieina ina nathumli hāngngaipava, nathum ngarālui khalei mibing hi, luili kazang atam tharanli, yāmguili kazang atam tharanli, apāng kasāng, phon apāng kasāng sang ngavaimilu, apheili, aphei mathālāk eina cover sāmilu. Apheili cover mathālāk eina sāmilu. Aphei mathālāk eina cover sāhaiakha, akha china khamakei atam tharanli mazangshungmara. Da phasāli masāzāakha scrub typhus. Chieina hikathā kazāt transmissible diseases kathā hi control sākapai hi, hi ithumna mathālāk eina theithangmei phalungra. Chieina hiwui knowledge hi maleiakha, hiwui knowledge hi maleithukida, ithumli mathiranla, or paisor eina kankapai kazāt chila, thāda sakvāthuihaowa. Chieina ina nathumli aja sampat eina thāda hāngngaipānava, ithum hi, nathum public eina social service li leida khaleiya inaongarābing eina, ithum medical fraternity li leida khaleibing, chili langmeida theologians bing, ithum katonga ngarumda ot sālaga, for a better future, for a better food habits, ithumwui ngachaili aja kashak kazā, khikhala kasāli kathāda hāngrakhala, kathāda khikhala sārakhala kajiwui caterers bingla zangda leili. Ithum katonga ngarumlaga, ishi Tangkhulwui healthcare system hi improve sākhavai vang, ithum katonga hi khokkha sāsa da nathumli appeal sāngai. Ningshilāk haira. Thank you, Professor. You have articulated so well. It is a vague topic, but you have elaborated so smoothly. Thank you so much. And there is a saying, "Health is wealth." Henceforth, let us give first most priority to our health if we love ourselves and if we want to live long. Sir na ithumli longevity kathākha okpaira kajiwui maramli mathānada hāngmihaira. Aja ana hithāda ithumli rātamkachithei, langpongda nganālala mapenkachangmara, kha mei atamwui tungli zathaokida sir na atam chālāk eina ithumli tamchitheimi kahai chiwui vang ningshi. Atamna mayāmikha asham ithum interaction la sāluishitsa. Chieina sir wui vang ithumna apāng panglāk eina ningshihaira kajiwui khakshot sāda kaphemisa. Chieina ngasoda madam lila acknowledge sāngailuishitdalei. Nana hithāda ithumwui conference hili encourage rāsākhami, nawui atam khami chi longnaonala ningshihaira kaji hāngkashok sāda ithumna apāng kaphemisa madam lila. Mathang zatda khavai ara ithumna laa akha nganāluishitsa. Mr. Khangamso, the stage is yours. All right. Chithākha Khangamsoli ashama atam minaosa. Ara ithumna mathangli, mathangwui resource person hi shichin khavai. Kashikha yarui katongana aksang ningkasei chothairare. Kateonao ngathu khuilu, laga ithumna arava mathang hi mathālāk eina absorb sāluikhavai, nganākhuiluishitkhavai, ithumna ngarān sāluishitse. Khangarān sāluishitse. Cho pamzangpaira. Nganā mamānda tara khamang hila mamalaihaise, ithum ashama dehydrate sāluihaida, sir na kahāng thāda pizangluipaishina. Hello. Ara ithumna ajawui resource person sāmiya, khare sāda ithumwui marakli rāngarumkahaiya Kuira Yuikhan Shirikli stage li welcome sāse. Sir na stage li atam khuimiranu. Ithum saikorana, stage li, yes. Ithum saikorana Kuira Yuikhan Shirikwui vang apāng pānglāk eina kaphemise. Ana aja ithumli entrepreneurship in interior design kajiwui tuipongli matuimira. Hipa hi khuituiya fuseyo. Oh, hi chāmeiye. Arui laa sāda makapa chi arui sāmiuke, laga taure. Good afternoon. Ishiwui khayāshi khangayi special guest, Doctor Robinson, mathālāk eina hāngmihaira, ningshiye. Kala TMNL wui President eina ngasolaga executive bing, Teinem wui awunga Chairman, kala rākazipkahai saikorali iwui ringkaphā salam rimeikapta midalei. Akshi pāng kapheos. Mayar ngalā kayākha zanglei do hili? Pāng khangkāmilu chokshi. Ningshira. Atam akhali ila mayar ngalā sāsai kaji mi kayākha zanglei? Katonga hi mayar ngalā sāsāsera. Achiva, arui atam hiva, mayar ngalā sādalei kawui atamwui ningchuk eina pamserse. Iwui aming Yuikhan Shirik hoi. Ina first iwui introduce sāmilu ho. Kha ina arui khiwuivang eina hāngluishitngai khala jiakha, khangachaina ithumwui kuingatok hi matuida khaleipa hi khipākhala kaji mathei khamakhuisangngaimana wo. Chieina teomeikha hāng, iwui maramli teomeikha hāngluishitke. I Yuikhan Shirik hoiye, kala i hi L Phungthar. Shammeida hāngkha, Chonthang Sansā, Samyangli football yuikahai ram chi ko. L Phungthar. Arui hi i Bangalore li pamdalei. Zingkum 17 pamhaira Bangalore li. Interior design company sholaga leida khalei kasāne. Chieina ishiwui TMNL wui president na, cho ishi Tangkhul mayar ngalā longwui vang hithāda Teinemli conference akha plan sādalei. Chieina ungkhavai sālu cho da kahāng eina ina, ai ungra. Phaningphuse hi chi, i chikathā chi masāngaimane. Ungkhangayi sākhangayi chiliva, phot sāda mayai kajipa ina phāmei, ithum chila tamkachili dai. Aja Bangalore li chānkha pamhailala, i hi Tangkhulnaone kaji hi mamalailākmane, kala Tangkhulnao chinge, kala Tangkhulnaoli leikashi hi masuitālākmane. Kalaga iwui ningli khareli ithumna thuikashā hi Teinem da mazatsāmana maningla yang, Tuinem da zatsā chieina athakha hi tuipang da mamatuimali. Nemlāk eina tuipa hi da phaningsā chieina kha kakhalat ngatei hāngngaina leisālu mo. Teinem kaji hi kaphung kaisālala hithāda ashat leida nemda kapam kachi kasāni chi maningla. Chieina mardam tuila khim thamromne. Aja ina hāngkaji hi direct heart to heart hāngkajine. Mayar ngalābingli ya, kala hili zangda khalei Zingkumna rar mamānhai sālala wuklung nganuilāk eina leida khaleibing, katongkhali heart to heart hāng kaji ko, ajawui pa hi. Katharla mazangsāmala pai, tui or katharla zangsākha chila phai, jihaosa ya. Bangalore eina hi khaung hi 3500 kilometers lānglaga khaungna. Chimang maningla, iwui flight hi pung 11 delay sāhaina. Chieina mapikhuila zatda khaleina. Chi haisāluilaga, i shimpānhaira, naongalāva akha lei, naongalāva zingkum mati kachāng phangā zatda lei. Awui khare annual meet da awui school li. Aya chi sā china chi. Achon thang eina shimli unglaga awui dance chi ini khani tamtam chi china ya. Laga kahāng thāda, naongarāwui annual meet kathā khare birthday la pai, or hithāda event kathāla pai, kaji hi ava, avā sāda zangngailāka. Chila mazangthura. Ina khiwuivang eina hi hāngkhala jilaga, aja ina hiyākha sacrifice sālaga ungda khalei hi, nali ungsamphang khavai khaungna. Nathumli machingaimana, ajava ini khanimang pamda khaleina da phaningsa, na eina i. Nali samphang khavai khaungna hi. Lungchān shilāk eina ungkahaina. Ina kaphaning thākha, yaron ngalābingla kayākha leishi ngaroklala, aja hithāda sacrifice sālaga ungda khalei hi masākharar kachungkha leisāra. Chieina, atam kashika, aja ini hithāda chān khangazek khangarok hi, ishi Tangkhul ahaowui vang, kala ini khaniwui vang, teomeikha khangachon kala pheikar kakhui ngasāngasaksa. Main sāda ina aja nathum or nali message mikhangai hiva action kakhui. Ithum hi nganongna kahaina, ini khani hi nganongna kahaina, iniwui mirin hi nganongna kahaina. Akha sāhaosa jiakha excuse leisā. Ai, hiwuivang, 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 hiwuivang eina masāpaithu kajina. Lāka shong jiakhala chithā, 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 zingkum pava mit mit zatmamanlaga regret kasāla malei. Kha zingkum thuimamanda mirinwui mangā khavāva chākha maleithura. Aja kho ini khanina aja ngazek kachiva chi. Mayāya chi yang. Khararchan teomeikha hāngphāga. I zingkum maga kakaina Ukhrul shim leishilāk kahai chihophanglaga Bangalore li tai. Bangalore li katā hi chi atam chi Tangkhulnaola chungda maleisāmana. Chotlāk eina haophok mirin chi. Ringphāda mahaophokmana. Mobile shok thathar sāda 3300 kathā, 3310 phaningung leiya. Khanuithot kaikha pamtheimer. Chikathā cover khayorli tāzang china. Bangalore chili, keinung chili, haklāk kahai Bangalore chili ina cycle eina zatda ya. Cycle la puncture sākahai cycle eina zat china. Shimla shit house li vāpamlaga kazing rokha ngayin sanghao, kazing sākha sānaida mapampai, mirin chi chithāda haophok. Zatvāmamanlaga, ina cut short sāka, zatvāmamanlaga, Varivarāwui lumshan khamiwui manga eina real estate company li vāzanga. Real estate jiakhava ithumwui shim kathā kasem, building kathā kasem, building kachui chuiva kathā kasem, chili real estate da hoi ithumna. Chili vāzanglaga, Varivarāna leishilāk haokida, ngazanlāk eina seihā sāsang kahai, ava avāna seihā sāsangmi kahai, chi khuiphungda, iwui mirinli chuilāk kahai, chuilāk eina kakā mirin chila samphang papam. Company chili mi naoda thing phangā lāngda ot sāi. Chithāda zatvāmamanlaga management chief brand officer da akhavāva founder pāwui thichangli ishi mi shinimang zanga. Chiwui lifestyle chi kangzap yanga. Ringkaphā kapai maningmana, mayang ngalei sāthuihaomo. Aruiva zingli mi thing phangā lāngda ot sākahai kho. Department hi tharā lāngdana. Nathum hi aruihon ina shākha, na hi yaosei, ini athang, ini ngazek sai jomo. South movie hila kachungkha yangpapamda lei yang. South movie wui thāda chithālāk china. Office li vākakha mi hiyāna, "Good morning, sir," da nganingka. Maringphāmalo. Ringphāna china. Construction sāda khalei saikora chi, engineer kathā, architect kathā hi iwui azingli zanghaokida, ina signature masākha ot chi mahaophokpai china. Chi atam chili i hi zingkum magada phangā kathāmang eina leisā ko. Chiwui journey chi. Chieina thangkha ina phaninglaga, zingkum magada phangāli athang ishi doctor na hāngkahai thāda, awuk kahu kashok kahaina. Anytime BP stroke sālaga pita khavaiwui mong eina leikahaina ya. Ot maleithumo. Ina phaninglaga, ta iwui atazan chi hilākla da kaphaning atam rai. Chi atam chili company na flat la shimla mira, gari la mira, driver la mira, katonga mikahaina chi. Ngashanrālaga success jiakhava chilākmei, khanuithotna kathei chi. Kha iwui vang wuklungli yangzanglaga mamachā eina theikahaina chi. Chiwui thili, cutting short, chiwui thili ina khi sāmarao. Next step kakhuipa hi, iwui shimkhur, ngasotnao, katonga zanglaga i hi pāhaina da phaninghaina. Mangmameithui kaji, ot akha ina decision akha khui chi. Chi khi decision khuikhala jiakha resign sāhaina. Chiwuili kashungai phunglaga resign sākahai hi mangmameida malei china ya. Mina yangrāli. Kha iwui vang chithāda kashungai sālala, mirin kharak chi yangvālaga, next step matheithukida resign sāhaina. Ina resign vākasā atam tharanli, iwui akhavāpa chi pung makhai akhon mashok china. Khiwuivang khala jiakha, leishilāka, ili, awui shimkhur thāda khuikahaina va. Awui naola khani lei, nao khani chila, ani par khanili va ili leishimei china ya. Hāngchieina ana ili ngahāna, ina nali khi masākhami leikhala da ngahān chida. Chieina ina, ai khikha maleilākmana. I shokhai sālala, khikha khangachei maleimara relationship chi. Kha i resign sāhaoka. Mi khangayi promotion chi kateina khuithuihaowa. Ili hānglu jiakha, maningmana wo. Maningmana. Ithumna sāran chi shukshuk sākha, ithumlila samphang papam. Ina chili ot kasā hi pung 16 kathā kālaga sāi. Zingkum shini week off makhuimada. Ishi Tangkhulnaova aruina tangda week off ngahei zatlei da. Ot kaphā chi week off chungmeida kachipāna mikhala chili ngahei zatlei. Purpose va maleithura. Bangalore dailaga ina shim hankhung hi zingkum shiniwui thili hanung china. Ishi Tangkhulnaova ot sākha Christmas va shim ungphalungra kajiwui ning akha zanglaga sāda. Laga ot sāmamanlaga Christmas shim unghaora. Christmas kumkhaina luirida rāluira. Luira marāchaoranglaga sports da rāluira. Chieina chi kupsang khuisāra kavānao sāneida khavā chiva ot kathar vāphāluira. Kathāda grow sāhaora. Accountability. Aja ina nali hāngngaida khalei khare point chiva accountability. Nawui mirin chi khipākhana masemmimara wo. Nawui mirin chi mi akhawui influence khuilaga, mi akhawui khangachon khuilaga semkhuira jiakha, masempai jina. Aja ishiwui Tangkhul mayar ngalā longwuili rāda khaleibing hi, hi khikhui eina rāda khaleibing hi leaders bing mangna maningla. Leaders bing mangna yang. Leader akha sāda, nana nawui ram chili accountability khuilaga sālika, chika nali assembly li kapangkā kahaina, or nawui ningli Iramva mi teohaida, maleimada, thāda ili tandi eina nam chieina, i aja leader akha sāda khaleina, jiakha naram chi khangachei apai shiki lam ramra. Khikha maramra. Accountability. Rimeikapta, kuingatokli, nawui kuingatokli, iwui kuingatokli sang kachi chi accountability no. Accountability makhalei leader, accountability makhalei mikumo chiva, otla mashokpapamna. Ina sāran phalunga, ina sā kachina, da makhuiakhava, kathāda ot shokra. Athang ina hānghai thāda, Bangalore eina, hiwui vang eina khaung hi. Pailāk eina ina, ai, i naoda unglaga, samphangnao sāna katei chili, Ukhrulli pamda khaleibing chili, hānghaolu jipai. Aja date 11 na, 13 li, ishi pava ini khani Visakhapatnam li meeting akha lei. Saklāk kahai meeting akha lei jina. Chi hophunglaga rāda khaleina wo, accountability. Iwui miyur hi na eina ina accountable khuilaga, ini khanina sem kachina, ini khanina taikhui kachi kho, ini khanina masemakha, hiva shimān phalunghaorali da accountability makhuikha, ngacheirala. Mipā katei chipa chili semsakhaoshila. Chipa chi jiakha khipā. Aja TMNL na zingkum tharāda khuithili rākasāna, chili de. Accountability khuilaga rākasāna wo. Zingkum tharāda kha masāthukida, pailāk eina, ai da, sānaosāna, jipai. Nawui mirinli, na accountability khuili ka, makhuili kaji hi, saklāk eina arui akshida phaningyangla. Social media li zanglaga, zangngaphat pam, or maningakhava, game ngareo pam, lairik katam kashi maphākhui, ot kasāla maphākhui, accountability hoshila jipa chi. Iwui khararchan ungluisa. Iwui khararchan chi, resign sāi phunglaga, entrepreneur kajiwui journey hi haokaphokna. Yang, entrepreneur kaji hi saklākda, kha yangkharāliva, ning machānala manna jila entrepreneur bing hi. Behind the scene, behind the scene. Hi hāngna chieina nathum hi, i pa maningla na pa sāhaira da shoklapai. Chieina katongkhava mahāngmara. Entrepreneur bing hi kaphung ton eina, hithāda ngoktālaga on the way li parachute semkhuira da ngoktā kahaina, chiwui chānjamla ngavāda. Ina ringkasā atam, ot sālaga corporate ladder chili ringkasāwui eina ngokkatā chi, kachot kapai maningna. Haokaphok hi interior eina mahaophokna. Haokaphok hi Brand Neurons, athang hānghaola, iwui company aming chi Brand Neurons Private Limited da hoi. Varivarāwui leishikhami eina India li top 10 listing li leidalei, startup interior wuili. Eina Bangalore liva ishiwui company hiva ara theiserhaira. Ishi hi arui hi ara premium high-end client wui singphok haina. High-end client jiakha ina example akha mika. Arui ina ishina client singda khaleibing hi 3 BHK jihaosa, 3 BHK jiakhava three bedroom hall kitchen kaji kho. City li pamda khaleibing atheihaola. Bedroom kathum, hall akha, living room pamkhavai, kitchen akha, kaji hili kashāngnaobing hina loda khalei hi 14 crore eina loda khalei. 14 crore. Phaningyangla. Room kathumli. Laga room chila ishi shimshong hi Ukhrul kathāli semda khalei, Tangkhulnaona semda khalei hiva 15 by 16 hall wui mong eina semda room ava leiya. Kha Bangalore kathāli, city kathāli sāda masemne. Ina chieina hānghāng chi ngasotnaobinglila kathāda sāda semda khalei khalei. 12 by 10, 12 by 14, chili hakmeida masemlu, interior masāpaimara na hida ili suggestion kapobing chili eina sāsai. Athum chi, chithāda room kathumnao, laga kitchen akha living room chili 14 crore eina lopamda khalei da, ithum kachili, athum kachili lei. Laga athumna interior mangli, interior mang kasā chili 1 crore mashapra da ngahānda khalei. Laga shim chi khiwuivang eina, interior shim chi khiwuivang eina khuilaga interior khiwuivang eina sāngai khala jiakha ina kachungwuili akha kahāng ko. Mipā hi shimli apreivana zam mamangsak chi. Chieina Saturday and Sunday mangli kateokha rāmangkhui khavai chi rokpam. Example mida lei, ayar ngaleiliva chithāphok kahaina hi. Da chikathā chiwui standard chiwui customer bing hila rāmamanda lei. Thākha chikathā mibingwui kuingatok chi kathāda nganingda lei mrong, ithum chila phaptāsa maningla, ithum hili pamlaga maram kateoteonaowui eina ngakhun ngaroklaga ngatuk pam kaji hi atam chi, chili waste masāluisa. Main sāda ishi mayar ngalābingli hāngda khalei kasāna hiya. Kakhane step chi vaosa. Ya. Chieina iwui company chi arui interior design li sāda lei, ishi interior design sāda khalei hi designing mang kasā maningmana ishi hi. Design la ishina sāmira, kasemla ishina semda lei. Kala customer bing chi kathāda rāzangsakkhala da lead generate sā chila ishina sā, deal close sāda khalei chila ishina sāda lei marketing la. Kala semkupmilaga post service, semkupmilaga naoda athumna, oh, iwui hi, hili kitchen li teomeikha, hithāda sāsangmingaida lei, hili teokha shoida lei, hi katong hi zingkum khani hi free da sāmida lei. Arui iwui hi teomeikha ina kahāng kasāna. Ina Bangalore li pamlagala mi kachungkhali Tangkhulnaobingli hoho ji. Nathum sector kateili sāda sālapai, rālu, yaothui rālu. Interior design city li haokaphok hi mapaimana. Maramva design sālaga kupkahai maningmana, wo vendors kachungkha darkar sai. Mi kachungkhana hodai, da shimliva khavang eina masālāk jikhala, na shimli maleishimla, masāpairanga wo, masamphang ji, otbing ji. Chieina ina Tangkhulnaobingli, rālu, interior design company la sholu, hāngchitheika, iwui vendor la share sāka. Maningsangmana, turn up masā china. Shivamnai. Ina achon thangchamla, iwui social media wui through eina mi ningchāng haokida calling sākhavai, customer bingli, lead chi kachungda rāida call sākhavai da hānghaiakha, high-end customer shānglāklāk kahaibingli ngazek kachihaokida chiwui limitation la leipapamei, kha ithumwuili ngazanlāk kahai akhava ithumwui Tangkhulnaobing hi English va sāthei ko, kha Hindi hi chiyākha masātheithumo. China maram sālaga makhuisangpaila leida khaleina. Chieina aruila nathumwui ngachaili, iva English la pakāna, Hindi la matheimimana, chibing chi aramla samphangsa. Kha ina hāngserda khalei maram, aruila hāngphuka. Ning teonada maringsa wo, ishi Tangkhulnaobing hi. Ning teona, ning kateo akha, akhanava overthinking marna khai. Kaphaning di, kaphaning chi henkānlaga vāhai. Overthinking. Iva masāthei jida da. Chiphunglaga, chili nana kap kachup sanglaga, phaning kachup thuikahaina problem chungnāda leikahaina. Chipa chi masāngasakngaimana. Atheishai mamānhaida ning chi Parle-G li zatlei da. Parle-G ningyāng, Teinemna ngaranmida khalei hi. Shaktiman Parle-G pa chi. Eina kathomang maningla Shaktiman wui pangshap chila teongkhun khuilu. Alright, chieina, Athang ishi doctor na communicable disease, non-communicable disease da hāngngailo ho. Ina arui chili ngasunlaga, there are things we can control and there are things which we cannot control. Ithumwui control li khalei lei kho, ithumwui mirinli. Ina hard work sāra kaji hi, i ot shakchangda sāra kaji iwui control na wo. Iwui control li makhalei hi, athang hili masi phandrai kaji iwui control maning, no, I cannot do anything. Mamiya. Kha i ngacheelala, i chotlala, iwui mirin hi, iwui mirin pheikar hi, iwui career hi, iwui khu hi, iwui ram hi, iwui Tangkhul hi, i semkhuilākra kaji iwui control li lei wo. Iwui control li leida khaleiva chi sāsei. Nawui control li leida khaleiva chi thaolo. Ishiva chamnaiye, avā eina avāva ili mathāda mayangmanei, iva hi sākhangaina da, thāla iliva mayangsanglaga, khi ho shikram theithura. Thaolo wo chiwo. Chieina aja zimikshova ningli, nawui ning, nawui kuingatok chili hi shapsanglo. Aram unglaga list down sālo. Iwui control li khi lei. Iwui control li khi maleima. Nawui control li makhalei chi, yi dai phunglaga shaikhanak ngakka meili sanghaolo. Nali ning teongsak shonda khalei, nawui dreams katatmi shonda khalei chi, that is not in your control. Ili Tangkhulnao akha sāda rāpharāsanghai hi, this is not in my control. Kha Tangkhulnao akha sāda, ina khi sāra khala, i khi achieve sāngai chi, that is my control. Iwui control li lei wo, i chi focus sāka wo. Na chi focus sāsei. Kakhane point li, athang ina accountability hānga, kakhane point li, ithumwui mirinli, iniwui mirinli, mikumo sāda mangāli haishung kaji khani akha lei. Khare chiva khikhala jiakha pain, kachot. Pain va chi, PAIN, pain. Akhanava pleasure da lei. Pleasure. Ringphā khangasaknali. Ini khanina kasā sā saikorali hi, hina guide sālaga, khani hina guide sālaga, kachiva khala kaji chi, chiwui athishurda zat kajina wo. Phap tāmeikhavai hāngga jiakha, zam mangda khaleibing china khiwuivang eina mangshon haoda. PUBG ngareoda khalei, online game ngareoda khalei, kazing thanglaga, shanao pāngva full speed eina namdaraiga, ya? Chākha chotlala khiwuivang ngareoshon jida. Khiwuivang khala jiakha, na chi, PUBG chi nawui vang, that is your pleasure. Anything, nali pleasure milaga nava chinghom zatshonra wo. Va upai maleimana chi ithumna chiva chi accept sāhaomo. Chākha ngazan nei kaji theilala, na khiwuivang eina thangkhali pung khani kathum masāra thuda. PUBG va pung chishat lang reo leilaga va. Mikumo akha sāda hila ningli hailo. Parle-G makai mamanlaga, chā mang mamanlaga hi ningli shapsanglo. Yang? Anything that you see as a pain, you will always resist. Na resist sāchin. Aja nawui mirinli, i hi, hipa hili focus sāakha phāra, hi iwui vang mangā vāra, or iramwui vang hi sāngailei. Phaningshon masālāk. Why? Because nana otva chi pain eina theilaga. Kha iwui khamang hi, khamang kazā hina shimkhurla kaingasakda lei, iwui relationship la sāzada lei, theishonlaga sāshon, kha mangkha nava chi pleasure sangphang pamamo. Unglo, unglaga list down, athangwui thāda list down sālo, nawui mirinli nana khi mamei pain eina theida lei. Kha nali khangachon kachangkhat pava. O, nali suita khangasak, kha nana pleasure eina theida khalei list sālo. Yang, list sālaga, nana chi list sāshokkhui kahai chi 50% of your work is done. Nana PUBG li pain eina theithang on. Hina iwui mirinli chotngasakda khaleina. Online game chi nana yangvālaga, mathālāk eina thuk, aruiva na ngareongaihaokida masāngaimara kha na sāyangla. Nali kayākha china nali mirinli pheikar khuingasaklākra da. Nana minute 5 mang pamzanglaga phaninglala, you will be very sure that online game that you're playing now is a pain in your life. Nana chi realize sākhareoda, akhama eina na mangareorimara. Iwui mirin eina hāngsa jiakha i nganuilāk eina ngarikphokta. Class 5 kathā eina zam mangphok haida, chirup shaiphok hai. Class 8, 9 kā chieina markhangai marlaga, Varivarā lumshan khami eina, youth camp hi matric thākhuilaga vā chieina, chākhang ngarik kasā, chain smoker onhaida, arui phaningkha vaishilāk jida. Class 10 eina chain smoker sāzat. Hada, hala sāzatlaga zamkhor, dendrite, hi sāzatlaga, class 10 matric thākhuilaga, Varivarā lumshan khami eina, Varivarāna phākhuimida i camp akhali born again vāsā chieina, chithangwon eina masāzarui chi. I am talking about that. Jiakha, chithangwon chi mirin ngachei kakhui mang maningla, iwui mindset li khangachei khuirai wo. Ina sāzat kasā katongkha pleasure na da sāzat sā katongkha chi pain eina theingasak haila. Aja rāshungda, aja rāshungda ina hi hāngkharek ning ko, aja rāshungda ina sākasā, thangkachida sākasā, masāzaruimada. Nganāphānaida hāngkharek kada phaningsāpai, maningmana wo. That is fact. Akhamawui pakra, akhamawui yaron ngalā hi, akhamawui pakrana, akhamawui pakra, akhamawui maningna wo, aruiwui pakrana wo. Ajawui pakra daina hi, akhamawui maningda. Ithumwui shikachinlila yonda leida. Ithumli, yaron ngalābing, nathum hi akhamawui pakra kho, pakra kho jida procrastinate sākapamdala. Akhamanda, akhamanda da. Na aja naramwui pakra china laga. Khareli ithumna, as mipā hiva, mi akha ngasālākra, yurwui pakrana, yurwui pakra shoklākra ji, kuchili zatkhanli matheilāk kahaiva. Mayai? Wuklungwui khararchan sāda khaleina ini ajava yang. Ina Bangalore eina unglaga, chaka, chotda unglaga, nawui atam chili respect sālaga, arui hi direct ngasunda khalei khararchan ko, iniwui khararchanna hi yang. Ina athang hānghaola phaninglaga, leikashinaoli sāsālala, hiyākhava machikatmingai jida, i khalattala phaning china aya airport li pamlaga yang. Ina sāda khalei hiva, darkar sālākla, worth sālākla da phaninglaga, i khalattala renew sākhuilui china. I 2020 wui TKS eina collaborate sālaga, katamnaowui vang town hall li kasā conference chilila ungwo. Chieina innocent sālāk eina iwui ngasotnao akha khani or mi akha khanina, kashui naida, na hiwui vang khunglākla dala ngahān jida. Chieina, oi, i hiwui vang khunglāka. Leikashi mazangna shiva, hi sākapaiva maningmana. Point kakathuma naomeikapta hi, ina hi hānglaga ngachang sangkhavai sāra. Decision. Mi kayākha aja ngathor hi, i decision akha khuilaga rāya kaji kayākha zanglei do pāng hāngngaila. Decision khuilaga rāya. Akha, khani, kathum. Okay, ningshir. Oh, matiara chili akha. Matheitana na expect masangshi matheitamara. Ithumwui mirin hiva decision na wo. Kha ithumna malaikahai akhava decision kaji hi kahakmangli phaningzat jila. Kha nana arui pamda khaleila decision laga va. I zitpai hili pamngai jila nawui decision da. Athang, mangā shanglu, shanglu ji, ai, mashang thathamra ji nawui decision na wo. Nana mashangmara da makashangda. Ningla. Chieina chā yaola, yaokharā chi, nana khuikahai chi nawui decision na. Ningla yang. Makakhuibing chila athumwui decision. Ithumwui mirin hiva decision mana. It's all about decision. Aja TMNL na rungra kajila decision na, Teinemli hāngchieina ai sas ashila, chila decision na. Ili hosei chila decision na, ina ungra chila decision na, everything is about decision. Ithumwui mirinwui quality, na i khi ngasākhala kaji hila decision na wo. Ishiwui Doctor Robinson la, he made a decision. I doctor akha ngasāra kaji decision na wo. Na, nawui wuklung kapeo zanglaga, na aja mi, na kachikathā mi ngasāli, kachili nganingli kaji hi nawui decision na wo. Khipākhana decision makhuimimana. The quality of our life depends on the quality of our decision. Ithumwui mirinli, i kachikathā mi ngasāngaikhala, hi nawui decision li khaleina. Khipākhali maphenlu. Varivarana ithumwui decision khuimi kachangla, ithumli kuingatok khamathā sangmilaga, mirin sangmikahai hi Varivarawui decision. Ini khinili okathuili chihorailaga, leishilāk eina chihorailaga, kuingatok sangmikahai hiwui gift li hakmeida malei china. Mashun makhui machuk khavai Varivarawui gift chi mahaknamla. Varivarawui limit. Kha achina decision rānganingkahai atam tharanli, matailāk eina leaders bingla pai, ithum thangkachida ringda khalei ithumbingla pai, decision makhuingai jida ithumwui ngachee pamlaga, passive state eina pamkahai. Mirin passive sānakahai. Go with the flow. Hithāda kashokshok chi, malaikhok chi. Ishi Tangkhulwui ningchānglāk kahai tui akha chi chida kashokshok sāra. Yang rākashokshok yangpamlaga thāda laibakwui mong eina zatda khalei. Lottery ticket lokhuira kapa, nawui mirin hi lottery ticket maninglaga vang. Decision. Na kayākha sakda khuikhala da, iva saklāk eina khui decision na. Iwui mangāli leida khalei mirin hi, ina kachikathā mi ngasārakhala kaji hi iwui decision li leira. Varivarava lei kho. Varivarawui sokhami chi heiror mikahai kho. Ini khani pharāthang. Kha ini khanili kuingatok sangmihaida khalei hi kathāda shichinlaga, ini khanina kathāda decide sāmamanlaga, decision khuimamanlaga vākhala kaji hi ini khaniwui ot na wo, ini khaniwui ot. Ithumwui kuingatokli reticular activating system da ngavai. Reticular activating system. Thāda aruila pam mamanlaga, makupsang chaoranglaga sāyangsa. Arui ithumna pamda khalei hili, red color, red wui machu kachili leimamei leida, ili khangachon yangna, red color. Nathumna pamda khalei chila red ya. Chieina red chikruda ara kapaiung kapaiva sāyangla, ili mahāngla red kachili leimamei. Akhung marar sāra maide. Decision phāsāda khuiyangla. Red kachung lei yang, blue, blue color. Blue color. Oh, hila blue. Blue color. Black color. Black. Theilei ya. Pink color, pink. Pink color. Grey color. Kaikhava ku, tu khi hāngda leila da pamlei ho. Ina mahāng chaorangka, ku zatda kasing khuikahaibing chi phap matā jin. Violet color. Theilei yang, samphang lei yang. Hili reticular activating system hoi. Ara ina, arui nali kahāng hi, na shichinakha nawui mirin hi ngacheihaora. Guarantee. Ithum Christmas li nganuilaga, phayop kathar tonglaga shokka katongana mik tring kakheng thai ningna, mayanglāk ho. Ya? Or nana, khanuithotbingna main sāda, as Duke chi mathaive, Royal Enfield chilala kahungva chi mathaive, or gari chiva chi mathaive da shokthang wona gari chimang zatsā chi. Chithang won mang chithāda. Hi khiwuivang eina hithāokhala, ina khiwuivang eina hāngkhala jiakha, ithumna reticular activating system, RAS kaji hi, hi trigger sākhareoda, kahung jikhaleoda kahung mang theila. Nana kahung yangkazat atam tharanli blue rālala, na chi avoid sādalei de, ignore sādalei de. Ina blue jiakha blue mang, chieina violet da hāng chieina, chungdam leisālala, akhur achitheknao akhali leisālala theidalei maningla. This is the problem and this is the solution. Nana problem, as iwui mirin hi khikha masāvaithurwei da activate sākhareoda, nali, nawui mirinli ot makashok, saikora list eina kuingatok lira zanghaila. Eva hila masāthei, isheva hila malei, hithā, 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 hithā. Chi honkam eina, azang ina pink, chieina kati chinaola nana phākhuishap thāda. Iwui mirin hi Varivarana khami mirinna. Chieina Varivarāwui sokhami chi iwuili lei. Chieina iwui apong chi kachili leimamaili khala da khayang atam tharan, apong chi katonga rāda jila. Mayai, hi kashichinmilu. Trigger masāphaphālu. Aja ithumna, ithumwui society lila, ithumwui mirinlila, trigger sānguiya da. Yang, mi akhawui chakshi theiphok eina, thāda yangkhavā katonga chakshi, ana manu kayangla chingkhamei, ana nali sheba rāsālala kathak shānngai, nava chi activate sāhaola. Kha nana leichikahaipa chiliva, ana sānguila, ai, matheimada sākahaina. Ana ngui, nali rākaphe shānla chi mishap, khiwuivang da reticular activating system. Ithumwui mirinli, Tangkhulnao sāda, nawui mirinli, kaphāpa chi trigger sālu. Possibility pa chi trigger sālu. Hada kasāinao pamlaga, eva decision lila khikha mazangmara da pamla masālu. Mirin chi last bench eina makupsanghaisa. School lila last bench, shakzā vāla last bench, event li vāla last bench, last bench eina kupsanghao. Tangkhulwui mayarngalābing, ithum aming Tangkhul kaji hi katangli khangnim khayo, turu katang kathā. Makhalatnguiya sing. Mayarngalā kayākha zanglāka, akashida mang pangkhangka luyangla. Leishinarlei. Hibing hina hi. Tangkhul ngacheihaosa jiakha, hibing mathākhameili ngachei chi hibing hina wo. Na eina i hi, ini khanina ngarumda semakha ngacheira, ngacheidalei. 3 second rule da ngavai. 3 second pamleomo. Chieina, chikathā atam pamleomo. Chieina, chikathā atam tharanli, na chiwui eina kathāda shokra. Or, na decision akha khui kaji, mavākha, masākha, masāpai phalungkha, makhuithei kaji atam tharanli. Ya, o hi shichinlu. 3 second rule. Hi kathāda shichinakha, kathāda shichinkhala jiakha. I hi angya hi Ukhrulwui kasik hi nathumna theiser khaleila. Nyating hi ngachirngaina hai. Kha kompor eina kharui shanti da mang mathuingai ji. Ina khi sāmarao, 3 second rule shichin jidai. 3 second rule hi kathāda shichinkhala jiakha countdown. Three, two, one. Phat nganingkaola. And that way, chithāda decision chi khuiakha, ithum hi thakna jila. Hi kachiwui psychology eina rākhala jiakha, ithumli nganuilaga, khararnaobingna, na zangzangda nalila, or nana lari sāda khalei naoshinaobingli, chora chi vākhuiyangla, one, two, three da Jehovah shonnaomo. Ya? Akha sāhaosa jiakha Christmas lila, one, two, three da sākha put put da zatda ithum kuingatok. Chieina nana game yao maman kano ot choi kajiakha countdown sālu. Three, two, one, put na haithaora. And it has changed many lives. Mamya, arui practically akha sāyangsa. Ina kazat atam tharanli, i hiwui vang mang unglaga, hi kupailaga, i vailaga, bye bye jikahaina jinsha mungmara. Kha hili khaung hi, ini khani kupailala, ngasun ngaroklaga, yang, kathāda sāmamashikhala kaji ngachon ngaroksa wo masāngaikhala. Ina arui three, two, one da countdown sāra, ngasunsa kajibing chi nganingkalo. Yo, mi akhamangla khina thamda. Phone exchange sāngarokra, laga ini ngasunsa. Ready? Ara hili ko tuk tuk, tuk tuk, tuk tuk jikahai chi. Practical ko ara hi. Tuk, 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 tuk. Ajang doctor na liver wui, heart wui hāngkahai chi ara hi katong thuda khalei ara hi. Ya? Sāukai. Three. Nganingkā jiko. This is decision. Three, two, one, go. Okay. Ngasun kaji ko ya, ngasun kaji ko. Chieina, arama, ata, nganingkākahaibing china, arama samphangsa ya, laga exchange sāngalak laga ithum mirinwui journey hi zatngarumsa. Ningshilāka. Khayāshi khangayi, ishiwui resource person, Ojā Yuikan Longnao hina ningkashi chiphunda leiya. Ojā Yuikanwui teomeikha ina hāngngaiya hithāda, one of the successful leader akhana, very down to earth, kala ningngai khamathā, kala malung khanima leader akhana, Tangkhulnaobingna tamkhui kapaiya leader akhalāka. Kala ava Bangalore li ana Tangkhul Welfare lila president sāda leiya, thuikahaiya term lila ana church deacon sāda ot mangā kachungkha khuiya. A hi multitasking, kala awui ningngai khamathā, awui energy khalei, kala ana mili generous sālāk eina mikhangaiya yarkhok akhana, ithumna tamkhui kapaiya yarkhok kala leader akhana da yaruilila chitheingaiya. Aja nana all the way from Bangalore khaung hi, ya, atam kashivam machihaila kha, nana footprint khamathā yaosanghaira ko, Tangkhulnaobingna kala mayarngalābingna tamkhui kapaiya acham aramna kaji hila hāngngaida leiya. Ningshihaira, chieina ithumna sir li ningshihaira kaji khakshot sāda ithumna apāng akha shida panglāk eina kaphemisa. Ningshihaira, mathangli mazatranglaga kachithei akha sāmihaoga. Tangkhul Bible katamnaobingna, Tangkhulnao Bible katamnaobingna lairik akha yormida lei, ithumwui alung hili. Athumwui fundraise, kala athum hi camp, church li camp akha rungngaihaokida, athumwui fund hi limited sāhaowa, chieina part of fund generate kasāwui mahut sāda athumna lairik hi ithumwui alungli yormida lei, lupā 100 eina, chieina volunteers bingna asham ithumli khangachon pokharā tharanli nathumnala katom miluishitlu dala vaosangngaida leiya, ningshihaira. Tangkhul mangli maningla Manipurli phaolāk eina leida khaleiya former Miss Manipur kala themthangmeilāk kahaiya lecturer akha sāda khaleiya Miss Phapha Kachuili ithumna welcome sākhuisa. Yaruina panglāk eina pāng kaphemisa. Miss Phaphali TMNL executive na pāngrannao teomeikha mingaida lei. Ana khayākshi eina kakhuimilu. Ngaraikhuiki jila hili. Oh, chi ngarān manda leilaga Miss na atam khuimi sāranu. Okay. Athang eina tui matuihaida, ava ngarābingla chodai sāra da khuiya. Action kazā sālala, akshi nganingkā sāra chila. Hili pamda khalei ithum katonga lala masāthu, tui khamatui mang laga, thāda, teokha, nawui phasā chi stretch sākhuilu thāda. Teokha ringphāmei marāwa, iwui hi hila zanghaoki jina, armei na matuiki ji hiya. Okay, pammi paihaora. Ningshinaira. Presentation chi ngarān mamanda lei chi, chiya. Ningshiya. Hāngluishitngaiya. Ina hithāda stage samkaphang hi Varivarāwui lukhamashan mangā einana da khuingaiya, laga TMNL nashiwui kathāna kala nashi executives bingnala ili phaningungmida apam hi khamiwui vang ningshi kachangkhat haira kho kaji hi phongshokluishitngaida lei. Kachangkhat hānglu jiakha ili themthangmei khamei. Laga ina khamatuili langkharda athumna machan kasangli mathāmeikharda vāshungki ji mi kachungkhala lei jina. Kha ili aja nashina decision, arui hānghai thāda decision khuilaga ili choose sākhami hi ningshina kho da phongshokluishitngaida lei. Aruila khararnaobing, zingkum eina yangkhava ili experience leimeikhar khai, or lairik tamkakhui jiakha ishi doctor khayāshi kapaiyala leida lei. Ili themmeikharki jila kachungkha zang jina. Kha ina aja matuiki ji iwui experience athishurda ina thangkachida experience sāda khalei, iwui ngasotnaobing naobingna experience sāda khalei, ithumwui Tangkhul shanao as a whole na experience sāda khalei hili ngasunlaga matuingai jina. Iwui topic nava wellness of women, shanaobingwui phāmeikhavaiwui vang jihaora yang. Wellness of women and beauty pageant. Beauty pageant ngalā khangahān kazang kajiwui matangli matuiki jina. Kachungkha chivakli focus masāmara kha, iva wellness hili kachungkha focus sāngaiya. National Women Child Development lila ina hiwui hi akhashi matuikahaina webinar li yang. Chieina hi repetition sālala khikha mathāmana da khuiya, because aruihon atam hili wellness kaji hi kannānai da i machukkhuiya, nathum leisāda machuklākda leira. Chieina haokaphokli iva tuikhamtui hi thakna jitla, chieina ishāvana makāranga, hey na, thaklāk eina matuipai makho, nimlāk eina ngalā shoklāk eina matuiki jikho da ili warn sākazakzak jina. Ila try sāra, kha clear sālāk eina phaptākapai mong eina ithum ngasun ngarumsa. Ina preparation kasā hili kachangkhatva kachungkha ngalānao yang, ithum kathā or struggle sāda khalei kachunga chikathāwuili focus sā jina, kha avāvabingla rāzangda ringphānai, nathumna nganākhuilaga o. Inao ngalāva iwui naongarābingna aruihonwui struggle, arui arui struggle sāda khalei hi hila mo yang da nganākhuilaga nathumnala atamna ngacheikahai athishurda nanao ngalāvabinglila relakhawui thāda deal kasā hi work masāluimara. Chieina chi chi nganākakhui eina kateokhava ngachonlapai da khuiya iva. Chieina wellness jiakha, it is individual subjective experiences of overall life satisfaction ji. Wellness jiakha iwui jiakhava, iwui vangva, oh, iwui vangva hina phāmeithuihaira kaji chi iwui vang, okay, that is my wellness da ina khuiya. Thāda khuisāya. Kha hi kachungkha bulk eina rātāki jina, ithum maisā eina zattāsa. Wellness chi atamli spiritual la zangpaiya, social la zangpai, economic la zangpai, occupation la zangpai, physical, mental, emotional ina touch sāki jipa chi yang, physical, mental, emotional. Arui economic jiakhava ishi themthangkhameibing hiyākha leidalei. Chieina spiritual jiakha akhama ojā mathānmina rāmatuihaora. Chieina i chibingli kachungkha masāzaluimara. Physical, mental, emotional, ithumwui phasārin, ithumna ningna phungda khalei burden kayākha hi kathāda ngavātāra, example katongava mangavātāpaimana kho. Chieina ithumna arui arui feel sāda khalei, ithumna face sāda khalei hili ngasunlaga matuingaiya. Aja khareliva wellness jiakha, kaphā jiakha khili khala chi phasā kakazā makhalei hi, oh, thākha phāhaira. As, ava phasā mathālākta, ava makazālākmana kaji hili wellness sākhuisā jitla. Kha aruihonva chithādala makhuipaithura yang. It goes beyond phasā. Healthy sālāk eina kapam hili langkharda vākahaila aruiva phasāla healthy sāra, ningrinla healthy sāra, nawui emotions hila healthy sāphalungra. Chi maningakha okthuiki kaji hi saklāk kahai atam rākahaina. Chieina arui hi firstly physical eina haophoksa. Firstly ina ngahānngai, ishi hili rāzangda khalei katonga, i exercise sāya kajibing ashi pāng khangkahaila. Exercise jiakha kashi kakazat, ishi doctor va sāphalungngai chi ithum tong phaptāhaira yang. Amangla, ojā mangla, oh, hivakla kazangda leiya chieina. Okay, khani kathum, kha machung kho, ishi avāngarābingva masāthula. Okay, lui khavā, ya. Kajiva chi ngatei kho, chi aram marāra. Okay, nathum exercise sāda khalei chi songainai, ila sāya. Chieina ila hi matui kashapna, ina masāsāni chi ima matuimara. So physical, no disease, kazāt makhalei kaji hina physically fit sāhaira kaji hi ithum ara mahāngpaithura. Chieina hili ithumna khayang atam chitharan, ithum khalattawui phasāli care kakhui, ithumwui phasāli kazāt maleikhavai vangda maleiranglakha care kakhuiva chili wellness kaji hi base sā jina. Chieina ithum shanaobing hiva zingkum 25 kashunghaiakhava rarsangmaman kahaina, ina mahāngsālala theiserda khaleina. Aging process hi 25 kakashung eina theiphok haoki jina, mathālāk eina iva 25 langlang kahaina ya. Chieina take care kasā hi kannā jina. Khava ithumna 25, 30, 35, 40 kahai sāi chi sālala, ithumna phasā hi mathālāk eina care khuida leiakha, ithumwui mental, emotional hi mathālāk eina care khuida leiakha, nawui process of aging va chi kateokha huimei ngasakpai jina. Hiva hiva scientifically proved na ya. Chieina hi ithum yangngarumra. Ina hili, oh, aging process hi kateokha huisang khangasak chi atam tharan ithumwui skin sag sākahai, or ithumwui amik hi kateokha lupi sākahai, or ithum rarmamanhaiakha discoloration, yang skin smooth masālui chi, brown color kateoteo zangkahai, or skin tags kateoteo zangkahai, himangli kahāng maningmana. Khava hili wellness chi kaina thang hāngkahai thāda katongli focus sā jina, mental kaji hi ithum arama touch sāsa yo. Hili ithumwui digestive system la zanghaoki jina, hormonal imbalances hila zangserhaoki jina, hili ina kachungkha touch masāluimara, athang doctor na hāngmikahai chi, phasā kathāda mathāra, chili katonga zangserkahaina. Chieina arui ithumna focus sāki kaji hina, to stay fit and healthy, ithum exercise sāphalungra kaji hili i hāngngai jina. Consistently exercise kasā, aja sā, akhama tāngao, khanao thang sā, next li tāngao kajipa maningla, thangkachida nana aja pungkhai sāla, akhamala pungkhai, khanao thangla pungkhai, chipa chi ngazeksa arui hi. Chieina physical exercise kaji hiva ina kahāng chi arui, exercise kasā, it involves physical dedication. Sāngailāk eina i phasā mathākhavai vang cho workout sāhaosa kajipa hi darkar sā jina. Nana ot sālaga physical exercise kasā atam chitharan, what will you feel? Nawui heartbeat hila thakmei kharhaora, your body will be warming up, yang, ya, sharanla khashokra, thāda physically, thāda dedicated sālāk eina workout kasā eina, just for the sake, ya, thonhaira ne, kashikha work vāsa kaji hi ngatei kho, chipa chi chithāda hāngngaiya. Chieina hāngluishitngaiya, sleep enough to perform enough. Exercise hi kuplāk eina mazangranglakha yang, mathālāk einava pikhui phalungra, avāvabing, main sāda naongarābingwui ningkachotwui vang eina chi machuk, machuk, machukla ngayā mapikapai, ngacheila, nana khamachuk eina. Ngacheipaira jiakha ila machukuga, ishāvā vang, ishāvā vang machukla mapiluiga, yang china ngacheira jiakha. Khava hāngluishitngaiya, nawui phasā hi mathāda haisa jiakha, nawui naongarābing chi nana mathāda nganaokhuingaifuya jiakha, you have to sleep enough, 6 to 8 hours, pung 6 to 8 hina piphalungra. Na mathāda kapi atam chitharan, nana ot sākhangaibing chila sākhuishapki kajina. Chieina hi katonga hina ithumwui aging kaji hila thaklāk eina kharar chi khipā sāngai do, iva mararngailākmana. Rarkahaiwui ringkaphāla leida leira, kha arui changva i mararngai thāda ranga yang. Chieina hi kateokha slow down sākhavai vang exercise kasā hi kannānāya kaji hāngngaiya. Athang hāngkahai thāda four to five times a week, week akhali shini thang leiya, hili phangā thangva na exercise sāphalungki kajina. Khani thang exercise sāpaira, thangkha rest sāpaira, chiwui thili kathum thang. Laga chi chi, chāmsāda 30 minutes eina hao, 10, 20 chiva exercise maningmana yang. Chiva chiva nana thāda relax sāsei da kasāmana. 30 minutes chiva kashung ngasak phalungra. Nawui phasā hi nana mathāngasakngaida leiakhava. Chieina hydration, tara khamang. Ithum shongva tara mamang thāda amana maning, khararnaobingla, naoshinaobingla chā khamangpa hi, chā sugar shimshi eina khamangpa chi. Chiva chi ningchāng china, kachangkhatva chiva chiva healthy masāmana. Arui green tea yaorāda khalei chi, chiva anti-aging, chiva china kachungkha ithumli help sā china. Chieina chā mangai phalungkha sugar pa chi teokha teotāmeisei chiva chi hāngngaiya. Chieina hydration kaji kannānāya, tara khamang chi kannānāya. Mayo Clinic da youth bingva, naoshinaobingva theida leira, khararnaobing kachungkha matheisāmara. Mayo Clinic hi overall okathuili theikahai, trusted sālākkahai, shitsangpailākkahai clinic akhawui amingna. Ashina khi hāngkhala jiakha 2.5 liters per day. 2.5 liter hi ithum tara hi mang phalungki kajina chi, ithumwui phasāna chi darkar sāi chi kho. Chieina ithum tara khamang hili mamalaingasakngaimana, tarava samphangserda khaleina maningla, pheisā khaleiyanala, makhaleiyanala, kathemanala, mangkhamapānala, tara hi samphanga. Chieina tara khamangpa chi mamalaingasakngaimana. Chieina ithumna kashai kashak hi care khui phalungra. Food that we eat and consume, ithum care khui phalungra. Direct hānghaokna, ishi shongva, avāngarābing hi khaini nava ngahomser jitla mathāmala. Hiva hila kachangkhatva healthy masā chi thingna einava kasemdala. Kha ara athumna process sāmamanda chili nawui phasāli help masāki kaji kachungkha zanghaokada, arui ina cho, na awo, na arui give up sāhaolu, avā, na arui give up sāhaolu, khipākha give up masāmara. Kha nawui phasā chi healthy sālāk eina okthuingaida leiakha, chila machukyangshila kaji hi hāngngaiya. Iwui preparation liva hi mazang china, kha aja khararnaobing kachungkha zangngai thāda addiction kateoteo sangkahai kho, chieina iwui tui hi chungmeihaolapai, kha pheomilu. Chieina ithumna arui kashak kazā shaimangda khaleipa hili, ithum phasāna darkar kasā nutrients chi katonga mazangmana. Chiwuivang eina ithum hi rar phalungakha food supplements la kakhui hi darkar sānika da iva machuka. Laga ithum agents, ithum hi agents na yang, ithum agents bingva, ithumwui zingkumliva nganuimeida theijitla. Shepshibingna rarmeikharda theijitla. Hi hi khiwuivang khala jiakha findings akhali kathāda hāngkhala chi ithumwui spices, Indians and masalas, ithum singju kashai atamli lotus wui root chi, lotus wui angayung kathā katonga ithumna spices kachungkha consume sāda khalei hi, ithumwui age li kachungkha delay sāmi ji. Hiva hi ithumwui perks na jihaosa yang, ithum kashak kazāli zangphalung kahaina da. Kha arava pop culture rāhaira Korean. Shokakha mayarnaobing Korean style oppa kachungkha zatda lei maningmala. Western style, Western cowboy kachungkha zatda lei. Hikathā rākazang eina ramen noodles package eina kharā noodles bing hi. Mainly focus chi hivak vāthuihaidalei chi shaiakha manmei chi mathā. Chopstick singtheiakha manmei chi mathā. Changkhatva ithumva chopsticks masingtheisāmade. Pop culture khuiwui eina singtheiphoknao chine maningla. Chieina hikathā hi manmeikahai thāhaokada, athumli ithumna yangkāmeihaokada, athumwui culture, athumwui kashai kashak chi ithumna shikha, okay, ithumla athum thāhaira da machuk chidala. Kha ili hānglu jiakhava, athumwui hili ithumna kashili, acham aram reikasang shikhalaisei. Kha package kashai kashak healthy makasābing hi shimamānakhava, ithumwui phasā khalatta ithum destroy sāphokhaira. Chieina anything that comes in a package, cover li pack sākazakzakla kharā hiva, like, it's most of it, most of those are termed unhealthy. Healthy masāmanei da. Khui chili fats, carbohydrates, kachungkha pack sāngarumla rākahaine. Chili, nana chi shaimangda leiakhava, nawui physically, nawui health li kachungkha affect sāra. Main sāda working women, example, working women jiakha ot sākahai ngalānaobing, be it ina chāmsāda government job sādalei. Ila zanghaine. Government job mang kasābing hina working women maningkho, lui khavābingla zanghaira, entrepreneurs bingla zanghaira, beauticians bingla zanghaira, ot sāda khalei ngalānao katonga zanghaine, hibing hiva atam malei jitla. Atam makhalei vang ina cho, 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 huihaira cho, noodles mang chi cho, thaklāk eina cup chili tarik sāsanghaila mang, shaihaoke, chipa chi. Because home cooked meal wui vang atam maleithu chila. Iva luckily I have, luckily iva lucky sālāk eina ishāva leihaoda, ishāvana prepare sāmihaoda, iva aruichangva kazāva samphangdalei. Kha imang pamhaoni chi ila chithāmarao. Chieina mazākaphā chili i blame masāmane yang, kha ithumna try sāngasakngai. Proper home cooked meal va hili focus sāngasakngai. Restaurant li vākazā chi, hada month akhali akhashi family dinner, hada ringphāye. Kha every time ayarwui eina zāsei jiakha iwui vangva, nawui vangva unhealthy sāhaora, because ithumliva hithāda manganaokahaithumo. Ithumva zat zālaga, hanri kazolaga, mathālāk eina ithumwui va hina healthy sāmeikharine, chieina ava vāngarābing restaurant li mavāzārarmane da, ya, ithum shiva kachā mashinda, da mamachuksangaimane. Chipa china kashāngnaobingna masamphangkharar pa chi, chipa chine, chi chi hāngngaiye. Chieina, organic foods hi aruihonva lui khavā hi har kachungkhala sangphokhaira, hipa hiva phasāli sāzana kajine. Chieina, lui khavānao ina khi hāngra yang, khava hipa hi maphāmane kaji hithāda hāngngaiye. Organic ithumna consume kasā atam tharan, aruihon hi pollution kachungkha leida khalei hi, ithumna healthy foods kashai atam tharan chinala ithumwui health li kachungkha benefit sāra. Chieina vitamin C and D hi ithumwui aging li kachungkha kannā jine. Hi sun rays einala samphangra, sun rays einala samphangra chi atamli, ngashun longpongda zinghamli mahai pamhaosei chiva maningkho. Khava ngathor thak kathuibingna theira, ngathor thak kathui atamli kashikha zinghamli shokpam kakhui kachi ithumwui skin li kannānai jikho ngalānaobing. Ngalā mathāngaida lei khava hiwui routine va hi follow sāngasakngaiye. Kha overexposure, nana zinghamli sāngna zatkahai atam chitharan skin cancer onpaikho. Nawui skin hi affect sāhaoda, hina nawui vang kazāt akha ngasāthuihaipai luishit chitla. Chieina hipa hi sun rays la darkar sāye, kha over sānakahai hila maphāmakho kaji hi hāngluishitngaiye. Chieina ina athang hāng chi chi, cut down sugar intake. Sugar hi cut down sāphalungra. Sugar is the number one criminal of aging. Sugar hiva ithum thaklāk eina sārngasakki kaji, hiwui eina kazāt kachungkhala lei chi athang doctor na hāngngaisāra. Chi, kazāt chiva if masāzaluike khava, ithum thaklāk eina sārkasang hi, main sāda sugar hila zangi jikho. Chieina ngalānaobing leidei maning. Ithumva cream kathāla mateimane. Khipāna chithā teinao, ithumva Johnson's mang teiye, ithumva Poroplus mang, ithumva moisturizer mang teiye. Arva hi mangkhamā tayarkho kaji chi hāngngaiye. Khiwuivang khala jiakhava, nana sunscreen mateiakhava nawui skin hi affect sāhaora. Laga it can cause skin cancer. Ina athang kahāng chi skin hi sāzakahai atam tharan hina kazāt onpaiye chi chi. Onthuihaipaikho. Chieina na sunscreen hi teiphalungra amaili. Yang, online eina nganāda khalei ngasotnao kachungkhala leidalei. Nashāvawui vang, nashāvāwui vang, na cream lomilu. Yang, aman sakna kahaili focus masāsālala, nana loshap chi lomingasakngai. Cream katei hi ithumwui skin li kachungkha protect sā jine. 3 hours hiva nathum maintain masārarmara kha main sāda ngalānaobing. Every 3 hours renew sālu. Example, nana pung 7 li sunscreen teisanghaiakha pung 11 nawui bag li phungzathailaga yang, pung 11 li kateokha mi mangāli teilu ji maningne, washroom akha phākhuilu yang. Pung 11 li teisangkhui, chieina pung 3 li teisangkhuida zatda nawui skin chi care khuingasakngaiye. Khiwuivang khala jiakha ngalānao akha sāda, shanao akha sāda ithum khalatta outer, ithumwui ayar hi care kakhui hi kannālāke kaji hila focus sāngailuishita. Aruihonva ayar shongva ithumna athang Western culture chi ngakhunsangkhui kahai chi, zakshimang ngakhunsangkhui kahai maningla, aruihon atamliva naoshinaobingliva instead of sugar, fruit eina kasem sugar bing eina exchange sāmiphok haila, sugar from plum, bananas, khikhi meido, chieina kasem sugar va hi ara mishaiphok kahaidala, chieina hikathā hila ithum kateokha shikakhui darkar sāya. Chieina athangwui exercise kahāng chi, hi exercise hipa hi sāphalungra kaji maleimakho. Na yongphalungra, or na dance sāphalungra kaji maleimakho. It can be any exercise. Nana zatngaikha zatlu, yongngaikha yonglu, dance sāngaikha sālu, gym vāngaikha vālu. But not everybody have the privilege to go to gym. Chiwui luxury chi makhaleila ngavai. Gym mavākharar, or atam makhuishok khararla ngavai. Khava chi mavāsāla khikha mathāmana, aruihonva YouTube lila katonga zangmihaidalei exercise kathāda sāra kaji chi. Chieina avabingnala ngathor thak kathuibingna kashikha na mei chi sāsanghailaga kashikha yonglu, 30 minutes ya. Thaklāk einava mayongrarmara, kha shairanri chi kateokha shokngasaklu, 30 minutes, 5 days, 2 days, zatlu, thangkha break khuilu, chieina 3 days continue sāluilu, thang kachida sāakhava, nawui phasāli preparation mamithuakha chila nali help masāmara jikho. Chieina ina athang kahāng chi nathum ot kachungkha sāhaida, exercise masāsāla khi sāra khala kajipa chi. Chipa chi physical chores eina physical exercise hi ngateikho. Mindfully present da ina athang hāngkahai chi yang. Nana ot kasā eina nana exercise kasā hi ngateihāngi jikho, ina kahāng maningmana, kathem thangmeibingna phāshok kahaina. Chieina hipa hi mashungda leira. Katongali survey sālaga, oh, hi khamashung kho da khuishok kahaina. Thākha ithumlila apply sāpaira yang. Chieina physical chores eina physical exercise hi ngateiya. Chieina avangarābingnala khazat ngasakngai. Avangarābingva hānglu jiakha ithum Tangkhul shong kachungchao ot mang vālaga vā maning. Ngathor thuilu preivana chā khuizangmihaora, bed wui eina thuilaga ishāvā long thāda, cho mimi chā chi mangaosei jiakha bedroom li khuizangmihaora, ya. Chieina ara avangarābingwui exercise atam hi chungmeida samphangki kajina. Nawui phasā hi fit sālāk eina haingasakngai. Ava, naongarābing vangna mokpeingaimala, yang, thākha exercise hi sāphalungra. Rēlakha eina masāramda iva makanglāk eina pamfiya khi, masāsāla khi sāra dala, arui ngalāngdala machuklākda leira. Khava sāngasakngaiya. Healthy sālāk eina pamngasakngaiya. Chieina yoga la sāpai, Pilates la sāpai, ina kahāng hi naoshinaobing phap tāra, ya. Or ina hāngkahai thāda YouTube wui channel li yanglu, ina main sāda follow kasāva iva Hana Mili da akha leiya, ali follow sāya. So, nawui shimli yoga mat or nana exercise sākhavai mat lokhuihaolu, or if you want to add some weight, you can get dumbbells, kateokha khuilu, or dumbbells makhuirarkha, tara bottle half liter va chi, chi khani singlagala sāpai. So, shimlila sāpai kahaina, in your own comfort zone, yang khava exercise kasā hiva kannanai, consistent sālāk eina. Hina 100% guarantee va masāmakho, nana exercise sāhaoda 100% nawui kazāt katonga khuithuihaora kajiva maleimakho. Khava nali shokki kajiwui eina kateonaova ngākmipai kajina. Kateonao maningmana, kachungkha ngākmipai marao, yang. Chieina exercise hiva sāphalungra. Hina nawui issues kachungkhala relief sāmi marao ili hānglu jiakha, o action kateonao khakazā, ithum aruihon preinaobing action la kazārla, kazā zārlāka, veins li problem khalei hi kachangkhatva exercise kasā hi kachungkha help sāi ji. Chieina nathumli chi sāngasakngaiya. And then aruihon atam hili, main sāda shanaobing, we are so insecure about our weight, yang, thaonā kahaiwui vang or kaonā kahaiwui vang ukkhanangda leida khalei kachungkha leiya. Mili compare sālaga, ya, awui thāda kaokhangai yang, figure tākhangai yang, or kaonā kahaibingna, ya, kateokha phasā mathāmeikhangai yang, chithā leida. Kha hiva hi, you have to work it out. Na thaonāhaiakha na kateokha kaotākhavai exercise sālu. Ya. Na kaonāhaiakha kateokha weight gain sāngaiakha chiwuila exercise lei sālu. Nana chi kazāt leikahai chiva i matheimakho, chiva chi ili i masāzumara yang. Kha na kazāt maleila na thaonā kahai vang eina maram maleila ukkhanang kapam. Laga na workout masāngaiakha then don't complain. Complain la masālu, na ngachangshida khaleina da. Maningmala. Khava nana sārarda leiakha sālaga semkhuilu jinei va, nawui ningkachāng phasā chi semkhuipaiya. Kha kazāt leihaoda mangathupaithuakha chiva Varewui pāngli leira. I matheithura yang, doctors bingla consult sālaga chiva sāpaira. Chieina hili research kathem thangmeibingna research sāla phākashok hina khikhala jiakha ithum shanaobing hiva, we are nurturers by nature. Semkā khami, katomkā khami, Example, nao kapharā eina tangda vāshung kahaina hi yang, ithumva khāngtheilāk kahai, nurture sātheilāk kahai, ithumwui nature li zanghaila, chieina ithumva healthy kasā, strong kasā hi kannāna i chi. Healthy sālāk eina, na healthy masāthukha nawui naongarābingla, avana healthy masāla nao kapharā nao chi kachungkha healthy masāmada. Chieina ithum hi nurture sāthuihaokada, ithumva pangphalungki kajina, fit sālāk eina leiphalungki kajina, kazāt leikahai chiva, ithum thāda check up sākhuilaga yangkhui mamanpaira yang, chiva chi i touch masāluike yo, repeat la masāluike. Khava, arui arui hi ithum phasā mathālāksa jiakhava ina hāngkahai thāda exercise hi mamalaisa, ithum nurturers ngasāhaokada, strong sālāk eina leikhavai thangkachida try sāsa. And then, hiva thāda Varivarānala shākhi nei maningmala ithumva panglāk kahai. Thāda we are the strongest creation kaji hi hāngngaiya. Laga shanaobing aruihon atam hiliva, problem kachungkha leihaira, infertility, breast, cervical cancer, kachungkha leidalei. Hi katonga hi, of course, doctor li consult darkar sāya, consult kasā. Khanganuilakhawui eina nana healthy habits chieina zatkā phokhaiakha kateokha suitāmeinika dala machuka, na khalattana phasā mathālāka healthy sālāk eina haiakhava. And then learn to recognize your body limits. Ithumlala, working women binglala, yang ava avāngarābinglala, ot sāya da, aja kupsang phalungra da kasāpa hiva nawui phasā sāza phalunghaora. Chieina hipa hiva kateokha mei, lan chi darkar sākho, lan chi maleithukha naongarābing kathāda lairik tamra. Khava nana lan chi ngatānzatda da na phasā kazālaga na thihaiakha nawui naongarā chi khipāna nganaora. Ya, chieina nawui limit chi theingasakngai, oh, iwui phasāna maphungrarthura, i ajava ngasāmhaokana, akhama kupsangnaoka kajipa hi. Athang, amei Yukanna hāngkahai thāda, three, two, one chila tanghaomalo, thāda, nana singda khalei yotpāklāk kila haitaolo, yang three, two, one chila haitaolo, laga rest sākhuilo, khiwuivang khala jiakha akhamala leifiya, khanao thangla leifiya. Nana aja sākup phalungra jiakha chiva, nawui phasāna khalatta sāshimānhaoki kajina, chiva chi masāngasakngaimana. Ithumna arui hili discuss sāda khalei katonga hi physical wellness, phasā hi kathāda healthy sālāk eina haira kajiwui discussion na. And then, khiwuivang eina ithum healthy sālāk kahai mirin kharing hi darkar sākhala jiakhava, exercise kasā hi darkar sākhala jiakhava, ithumna phasā kazā kahai atam chitharan, or ithumwui mentally well masāthu kaji atam chitharan, ithum ning machuknaida, abnormally thin la onthuipai chila. Thāda, kaothek kahai, yang ning maringphālākthuda, ning maringphāthuakhava, phasā mamathārarluimada. Kaothek kahai or akhala leifi, ning maringphālāk, stress marnaiakha stubborn fats kachungkha gain sākahai mila leikho, iwui ngasotnao akha lei. Aning stress leiphok kahai chi ina theihaoki kajina, khiwuivang athao fushok phokhaoki kajina, stubborn fats hoya chili yang. Chieina hila shokpai kajina, chieina again and again exercise kasā hi kannānai. Ithumna healthy lifestyle kharing hi khiwuivang kannāhaokhala jiakhava, ithumwui heart disease la control sāmira, it will control our blood pressure la, chieina ithumwui stamina la increase sāmira, mayarnaobing, main sāda aruihonva football turf kathā kachungkha shomihaira, vālo vāngareolo, maning or ithumva ground la leida leisai, free na hiva, pheisāla pay masāmara, ngareolo, chila exercise na, mindfully present da yang chi. Chieina chi chi, ithumwui self esteem la boost sāmira, na healthy sālāk eina leiakha, exercise sākhuiakha ning ringphāmeida. Thāda ngavengkhamei thāda yang phasāla ningla ngavengkhamei thā jitla. Chieina ithumwui self esteem la boost sāmi jitla. Chieina hili weight loss sāngailala, weight gain sāngailala, hina adjust sāpaiser kahaina. Chieina overall, themthangkhameibingna phāshok kahai athishurda, exercise na katonga hili help sāki kajina, ithumwui brain function lila help sā kajina. So, brain function li help kasā atam chitharan, many chronic diseases hila control sākashapwui pangshap lei kajina. Thākha exercise sāwui kankhana hi kayākha chunghaira, yang maningmala. Yongphokhaosa avangarābing, akhamava hi puihaisai. Ngathorda kayong kazatli yang kha chili ithum makashuimara, yang phasā mathākhavai kasāli katonga sāki kajina. Chieina arui ithumna physical chi chili tangaisāsa. Mental and emotional health hiva hi kannānai. Aruihonva teenagers bingla depression kazāda khalei thai. Teenagers bingla ningchotnada khalei, class 8, 9 kakā eina leishinao leiphok kahaina. Leishinao leila kaikhaiwui ningkachot makhangkharar chi yang. Khi ningkachot khalei i theingai jino. Class 8, 9 na leishi kai kakaiwui ningkachot khi ningchotlāk khalei yang da i theingai, but i chi matheithura. Khava aruihonwui depression chi hi avāvabingnala careless sāda makhuingasakngaimana, nawui nao ningchothaira jiakha na diagnose sākhuilu. Khiwuivang khala jiakha aruihonwui naoshinaobing hi ngatei jina. After COVID, COVID kupkahaiwui naoshinaobing hi ina, ojā sāhaida ila kathei. Ngateihāng kahai generation akha rākahai thāda sā jine. Hithāda control la sāshimei ji. Laga ning hakmeihaira kajiakha ningla mahaklāk ji, ningla teomeilui ji. Laga maram maleila suicide la sāphaphā ji, hilila shokhai sāra, forgive me, ina offend sāhai kha ili pheomilu kha va. Maram makhaleilila thāda thihai. Iva mathingai thāda, nathum thingai, iya mathingai thāda ne. Kha naoshinao kateonao china thāda suicide sāhai. Thāda machuk yangsei, thikahai kupkahaine mirin chi. Ava avābing vangla maphaningmi, ngasotnaobing vangla maphaningmi, ya, i ningchot haira da lāk, suicide sākahai. Hili, okay, overdose la kachungkha zangda lei yang, hiva issues hi katongana theida khaleine da, i open sālāk eina hāngpai da phaninge. Chieina mental eina emotional hiva khani hi zatngarum jine, it goes hand in hand. Kha mental va hina bigger body ne, emotional va hina smaller body ne. Kha hili mental va hi, nawui mental health hi maintain sāngai jiakha, every morning, give yourself 15 to 30 minutes yang, ngathor thang makathuibingwui hila masāmara wo. Kha ngathor thang kathui hila kannanai kaji hāngngai. 15 to 30 minutes hi na khalatta atam mingasakngaiye. Emotional health chieina nawui feelings, nawui, nana khi phaningli, nawui ningkachot atam, nawui ringkaphā atam, hi emotion hili katonga zangser kahaine. Chieina aruihon, aya, doctor zangda lei, kha ili pheomihaolu. Ithum hiva kui doctor va. Cho, kazaira da kazat va yang he, tak, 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 ari na. Yang, kha firstly, chi mavāranglakha, nawui lifestyle na kathāda ringda lei. Na healthy habits katonga maintain sālākda leila, chi yangsakngai fie. Chi yangsak kahaiwui thili, nawui ari medication hiva hi i phasā kakazāwui kahāng maning ko, ning kakazāwui kahāng ko, ya, phasā kakazāwui va, chiva chi i touch masāmara da hāngra ko athang ya, ning kakazāwui kahāng ko. Na ning chochonhaiakha, na depress sāhaiakha, na anxiety attack sāhaiakha va, nana khi sāra, doctor li first mavāngasakngaimane, psychiatrist li direct mavāngasakngaimane, ina hili matuira chi atamli iwui ngasotnao clinical psychologist leiye, chieina Pilates wui instructor leiye, internationally approved counselor lei, athumwui katongali ngasanlaga i prepare sā jine hi, because I want it to be practical, ya. Phaptākapai eina hāngngai chieina, iwui knowledge mangnala mavāshungrarmara chi theihaoda, chieina ojā Mathanmilila call sā jine, ojā, shanaowui wellness li i matuira, iva thāda Vareshi pongla kateokha add sāngai, chieina i katonga hili kachān ngazeklaga rākhanganingne. Chieina ina shoi sāla imangna kashoi maning ko, kaji hāngngailuishite. Anyway, athumwui vang eina i thāda matuida khaleine. Coming back, nana chotnā kahai atam chitharan chili, na khalatta khi vātkahai khala yang chi, chi firstly diagnose sāngasakngaiye. Firstly, healthy habits ina kahāng chi routine va chi maintain sāse. Nana stressful sālāk kahai, na ning maringphārarlākthuakha va communicate, yang khararchan sālu. Khipāli sāra nana shitkasangmi akhali. Khiwuivang khala jiakha ithum va mahāngrarmane, mor kasā chungnaida. Chieina, nana trust sālāk kahai mi akhali khararchan sālu. Iva ishāvā lei, iva ishāvāli khararchan sāi, ikateovā ngarāli khararchan sāi iva. Katonga hānga iva, akhala mangathumne, ina chotkahai atam chitharan. So like that, I have my family. Nawui vangla, akateovā ngarābingla mashitsangkapai kachungkha lei ko. Phonglāk eina hāngra. Achonvawui akha rangpai khuikahai akateovāla lei jine. So chi shitsangpailākla. Pheomilu, ina offend sāakha, kha hi shokda khaleine ithumwui Vareshi apamlila. Chieina nana shitsangki kaji mi akhali phākhuilu, laga communicate. Na khiwuivang ningchot hao, nana khi maram eina hiyākhana chot hao chi chi khararchan sālu ali. Khararchan sākahaili na ngavengsangra 100%, ila experience sākahaine. I ngavengsange, iwui ngasotnao kachungkha ngavengsange, because iwui ngasotnao kachungkhala ili khararchan kasā leiye. So like that, nana shitsangpailāk kahai ngasotnaolila khararchan sāpai, or ithumwui spiritual leaders bing, pastor bing, pastor bingla mashitsangkapai kachungkha lei ko, shitsangkapai chi phākhuilu. Ya, mashitsangpai lei kachangkhatta wo. Hi life einala zatda lei, ashima comments lila zatzat rālapai, I don't care. I don't care anymore. I'm at the stage where I don't care, ya. Chieina thāda pastor binglila nana shitsangpaimeithui kaji ojā va chili consult sālu. Chi maningakha nawui mirin sheishihaora. Ya. Consult sāngasakngaiye, or na khalatta nana khi sāngai. It could be cooking, na zāthāngngaila, gardening, painting, singing, playing instruments. Nana ningkachāng chi, thāda 15 to 30 minutes thāda sāpamlu. It will help you relieve. Nawui thāda stress chi relieve sāra china. Thāda atam milu na khalatta yang, give yourself time. Thāda laa kasāla ina hāngkahaida painting la thāda sākha. Ngachāngshilaga langpongpong, ithum shongwui yaronao ngathor tu ngazinla sāpamla meisum zat kazat mi lei kho. Chipa chiva, chipa chiva, ngateihaira, ya. Kha va nana sākhangai chi sālu kha atamwui alungli. China nawui mentally, mental health li kachungkha ngachonra. Main sāda ina hāngkahai thāda ithum shanaobingwui ithumwui body image li kachungkha focus sāya, important issues of today, important issues of modern day, yang ithum shanaobingva. Main sāda body shaming, yang. Aya, chipāwui kathao, nava chi tight dress chila kathāda sang jikhalei thaotun eina, example, preinaobing. Thaotun eina tight sāda rāthei. Aya, yanglu chi, aya, rikhamra. Yang, hi body shaming hoiwo, avāvabingla, unconsciously, unintentionally zangkahaina wo. Kathaonaobingna tight dress masangpaimana, maleimana. Kakaonaobingna tight masangpaimana, maleimana. Hiva hi ithum tangphalungra. Hina maram sāda shanaobing vangva hi big issue ngasā jina. Ili mi akhana, ya, naliva dress chi mapaklākmana, vei na kathāda hithā dress sangkhalei chi. Iwui wuklung khamā sāzahai thāda yang. Hi imang maningna, shanao katongana. Chieina hi ithum stop sāphalung, instead nana yanglaga khamathā chili, ya, I like your dress. Nawui dress hi mathānai ve. Or nana ali mapak thāthā phalungthu khava, ngasotnao close bing mahāngmipai. Nawui dress hiva sei, mapakmana sei da katei, shanaola, katei maleimala, hithāda encouragement va eina hāngngasakngai, because we are very fragile. Ithum shanaobing hi fragile sānai wo, kateonao mang kahāng einala pang, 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 kaida chitla. Teonao mang kahāng einala chari pop, pop, pop yang. Ithumla strong sātheina dala. Kha marakhali maram leila chari shokpapa chi ila phap makta. Kha ithum shanaobing hithāda semphalung haira, I believe. Chieina aruihonwui technology, social media hi kharā eina comparison, scroll sālaga yang, chili va ngalā khamathāda ithumla iwui social media yangno, hānglāksei jiakha ili mathākhamei kachungkha zangda leira iwui azak. Hina, hithāda katonga mashitsangpaimana yang, social media li you will upload your best. Aruihonva action kateokha, thaonaikha ngakhun zangkapaila lei, ya. Amik teonao teonaikha ngakhun kākapaila lei, ya. Thākha kathāda shitsanglu shidola na chili yanglaga ningchot pam jila. Hi mainly shanaobingli hāngngai jina, Iktuiva longla zangngaina hili. Shanaobing stalk sākapam yang, ngalānao makathei maleimana, shanaobingna. Iva hili kachungkha mayangna, because I don't have the time also. Kha hiva hiva nawui mental health li sāzana kho chi hāngngai, stop comparing. Compare masāngasakngailuimana. And then nawui nana follow kasāpawui yanglaga, ya, ha, awui thāda mathākhangai yang da ning mateongasakngailuimana. Athang amei Yurinala hāngngai, ithum hi ning teonaiya kaji chi, hiva hi iva ila mayāngaiya. Hi ning mateongasakngaimana, because na khalatta nali, nawui ngasotnaopali maningchānglāk kaji mayara akhana nali ningchāngpai. Thākhava naniwui uniqueness hi ngatei kaji maningmala, yang maningmala. Nana nawui ngasotnaopa, iyo, khamathāda yangkasālaga, apali maningla napali yangngaikhamei mi kachungkha leida lei jidala. Hipa hi, hiwui, hipa hili mind hi divert sāthuingasakngaiya. Ithum Bible verse lila hānga, "You are fearfully and wonderfully made," kaji chi, Psalms 139 li ya. Varivarana atam zanglāk eina, mathālāk eina ithumli semkahaina kaji chi. Chipa chi mamalaingasakngaimana. So stop comparing to people and people you follow on Instagram, on Facebook, on Twitter. Athumli compare masāluilu. Hi hi ithumwui mental health eina emotional health na hi kachungkha darkar sā jina. Laga ithumna mental health eina emotional health hili struggle sāshonda leiakha, I want you to participate. Kathāda participate sāra, local events phālu. Arui example, local events hi, arui hi local event lākdala. Teinemli khi shokdalei, hi shokdalei. Yaron ngalā kachungkhava hili ngachonda lei. Kaikaiva pāzatda leira. La pākazatbing china, ya, iwui mirin masākhangai, i sākhavai makhalei, hila sākhavai ot ngarut akhana. Hi hithāda hili phālu, la ithum Vareshibingva church activities li involve sāpai. Hiwuiva i kachungkha matheithura kha ishi TBCI church va every Thursday hi youth worship shimkhur shimkhurli vā jina. Atam leida leiakha chikathāli involve sālu, hina nawui mental health li kachungkha help sāki jina. Nana khikha masāla shimli pamthuiakha chipa chiva, chipa chiva nali kachungkha tanner haora, yang, mili tannerki kaji maningmana, nali tanner haora. Chieina activities phālu, youth, ramwui, khawui, tangwui, katongali khi shokda leikhala, ot mangavāla katongali zangkazat chiva latluida chiva masālu, kha nana ngachon kharan, ngachon khangayi chili, atam yanglaga nawui lairik pākhavai atam kashok kahaiwui thili, or nana sāki kaji sākahaiwui thili, kato athum ayarlila shoklava khangachon chi chi sāngasakngaiya. Or funny videos, yang, mobile hili. Funny videos. Yanglaga manungngailāk kahai, amei Pakmi Longwui khanganā atam thang ithum kashikha ningmang vengsangmala. Chili ithumwui stress, ithumwui mental health li kachungkha help sā jine. Chiva chi yangsakngai, avāvabinglila yangsakngai. Aruihonva kachungkha Android phone singserrasei maning. Ishāva longla ara Instagram singphok kahaine. Ithumna sāmi jine chi, ishāvava katā kathā kharak hi ningchāngnaoda ithumna chiwui page chi phāmi. Laga chi phākahaili style zāzā thi ara chiwui eina rakkhuipai kahaine. So like that, avāva nathumna sākhangai, nathumwui talent khalei chi kachungkha IG li samphangpai jine. Chiwui eina nawui stress chi relief sālu. Nanaomayarana nali ningchot ngasak shonhaiakha, nawui naomayarali mayangluino, yang. Phone li yanglu, but atam khaira. Chiva chi hāngluishitngaiye. Chieina hili hāngkahai thāda, ot mangavāla sākhangai sāpamhaiakhava, ithumwui fruit of idleness hi khikhala jiakhava, ithumwui ning hi devil's workshop ngasāhaora. Proverbs 16 li hāngkahai thāda, idle mind hiliva devil's workshop ngasāhaora, hi devil's workshop ngasāhaora jiakha example, ina khikha ot mangavāla shimli pamhaiakha, substance abuse, example, zamkhor khamangbing ina, sai, ado. Vāmangaosei jihaora. Lust, shanao kachobingna shanao phāvā phāthuihaora, yang. Chieina gossip, miwui tui, miwui sui matuingailāk kahai preinao kachungkha, hi ot kasābingna, ngalāng kazārbingva ina kathei thākha kachungkha mamatuimkho, shimli ot mangavāla pamkhangarumbingna matuiye. Chieina anger, malung khavāt maram maleila, ot mangavāthula, thākha hi katonga hi nawui wuklungli rātipsang phalunghaora. Chieina, an idle mind is devil's workshop kaji hi mamalaingasakngaimane. Fruit of idleness akha hāngkahaine, idle kasāwui, slander sākhangarokwui, miwui tui, mili khamshatwui, zakkashi hi khikhala jiakha. Chāmsāda aruichang hi, ishiwui amei Somtai, amei Jaosne. Ana TMNL wui president sālei, ana arui hi chāmsāda ithumwui lighting, la ana matchstick akha tekta shāraila candle shāraira Jaose. Chieina ara Chinese whisper game da akha leida, avāvabing matheikhala yo. Ili chāmsāda mi akhana pao hānghaora, thākha ina akhapali hānghaora, chieina hāngmashonra, last pa chi pao chi manungngaina jitla. So hi fruit of idleness hi hili zang jitla. Ina chāmsāda ana candle matchstick hi light sākahaiwui thili, cho, ana chithāda shāraira jikho, o kali, o to, to, shim chuitaira jikho. Khaleilaga, o, aram chi chuikhuktaira ji. Yang, fruit of idleness hi ot makhangavāli tui akha semsang, semsang, semsang kha, hina maram sāda mi kachungkhawui mirinva sāshimānmi kahaidala. Hiva hiva paifi, character assassination da akhala lei. Hina khikhala jiakhava, ashi naongalāva china mathei, futhuila ungkahaina site. Laga kasai khambomni jikho, alila, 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 leishida lei jikho. Nawui darkar khi lei jinda, ina ngahānkhangai, akhana. Laga preinaova chi mathei, akhara chonang thikahaiva chi. Ramwui khararnao tongawui shimli party sāpamlei jikho, example. Na chi ngazekda nawui kankhana khi samphang. Ngahānngai ji. Mi kachungkha hiwui victim sāda lei, ila victim kho. Ila victim ne. As in, mina matuingaina jila ili. Chieina atam akhali ila chotnaida, ot masāngaila COVID atam chi. COVID atamva ithumla ot mavāla. Ning kachot chi hāngkhavai maleila ungpamthui jine. Chili ishāvana seihā sāmi, ishāvali khararchan sālaga i thāda thuinganinglui jine. But I'm strong. Strongly standing. Yang, so like that, i thāda manganingkāraluiki kaji mi kachungkha lei kho. Ithum celebrities kachungkha suicide sāhaira kho. Celebrities va ithumna theida katheina da. Ithum, ina hili katheinao shanao khani kathumla lei, ngakak thikahai shanao, yang. Leikashi kailaga kathā, kathā mai jikla, I don't want to say, but nawui character assassinate sākahai china maram sālaga mi kachungkha mirin sāshimānhaoki jitla, thākha chiwui morei chi khipāna phungra? Nana phungla. Shimkhurwui kachot chi nana vākhangmila. Chieina nawui khamor hi control sāra. Yang, i eina haophokta. Ila matharnam kho. Yang, i eina haophokta khamor control sāra. Iva hiwui movement hi zatngaina jine. Ithum Tangkhulnaobing, ithumwui khamor control sāra. Yang, extra kachungkhala sāngaire. Chieina ning hi maringphārarthuakha practice gratitude every morning. Ngathor kachida, every morning. Nawui anxiety attack li help sā jine. Ila atam akhali anxiety attack yang eina sāi, anxiety attack jiakha shokkahai ot china. Mina ili zakshina matuimikahai china, ngayā kapi atamli. Da thuikhamathuk, thuikhamathuk. Yang, hithāda heart attack kasā thāda. Laga heartbeat hi tak, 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 tak da race sālaga thāda khak masuikharar atam ngavā jitla. What do I do? I pray. I seihā sā jitla chi atamli. So like that, Practice gratitude every morning. Hi ngalānaobing kachungkha victim sāda leira. I da mahāngshok khalengmana. I know many are victim to this. Practice gratitude. Okay, I am good. I am beautiful. Or I'm grateful for my life. Or think about, nan, yo, ina aja zimiksho hi khi kaphā sāshi khala yang. I aja hi khi ot kupsangshi khala yang, chipa chi. Ngathorvak chi sāngai. Laga ithumva Vareshi sāthuihaokida, what do we need to do? Ithumva seihā sāngasakngai iva. Main sāda. Bible chi, at least, mapāngailala verse akhamang la pāngasakngaiya. Sākha nali help sāra, khiwuivang khala jiakha ithumwui Bible hiva Old Testament liva khararchan khamathā kachungkhala zanga. New Testament va hi ithumna Bible matammada jiakha kachungkha i phap matararmana. So, example, Job wui lairik chi pākhava intellectual, hithāda poetic exchange sākhangarok thāda saklāka iva chipa chi ila kachungkha phap matararmana. But the verses I can understand, I try to, you know, think about it, meditate on it. Hipa hi kachungkha help sāra ithum Vareshiliva. Nana, hipa hi kachungkha lairik themthangmeilāk kahaibingli hāngkahai athumva hi argue sāngailāka. Nana khipālikha express masārarthuakha Varivarali hānglu chipa hi yang. Hipa hi themthangmeibing kachungkha mamayāmana wo. Kha iliva apply sāi, iliva, iwui vangva help kachungkha sāi. So, nathumlila help sāda leikha i chipa chili focus sāngasakngaiya. Laga gratitude chi practice sāra, and ina hāngkahai thāda mind your own business, ya. Na khalatta, nana sāki kaji khikhala chimang mind sālu. Miwui khongnaiwui yāmguili ngashan yanglaga, ya, khipāshi khongnaiwui har zatli khala da mavāyanglu. Ya. Na khalatta nawui yāmguili, aka akai zatda leila, vāsāmathā shokhaolu. Miwui yāmgui, ya, nashu yāmguiwui aka hina da vākhuishokkhami, kaikaiva maningshimara kho. Chieina mind your own business. Na khalatta, nana khi sāran khala, sāngayi khala chipa chili yangngasakngaiya. Detox sālu nawui negative energy chi. Nali khi vātda leikhala, yanglaga, oh, ili hi vātchitheiva jiakhava, try to control it. Yang, iwui hi maphāthura. Thā i hi try sāhaokna kajipa chi leingasakngai. Hi kahāng eina i hi tharnang haithai yang. Kha ina experience sāda khalei, ina struggle sāda khalei, katonga hi phone da share sāda khalei kho. Na khalatta ina hāngkahai thāda ask yourself, ina aja khi kaphā sāpaira, training your mind to be positive, ya. Nawui negative energy chipa chi machukngasakngaiya. Hāngluishitke, hina 100% nawui stress khuithuihaoki kaji maning kho. Athang ina exercise kasā china phasāli akhala makazāluimara kaji maning kho da kahāng thāda. Nana hi kasā hina 100% na mirin kathar born again sākahai thāda, ning chingri kahai thāda hi chiva hina ensure masāma kho nali, khava it will help you a lot, because it helped me and my family a lot. Ishi shimkhurli kachungkha help sāya. What do we do? Ishi family wuila zakshiva kachungkha lei kho. Khava we practice forgiveness. Ishāvana hāngshona. Ei, pheomihaolu, ngalānaona kathāda chikathā chili da hāngshona. Pheokhami kaji hi practice yang eina sāya. Mapheokhami atamla kachungkha lei kho, yang mapheokhamila leilāka. Tui sek da hāngmikahai kachungkhala leilāka, tui matui theola. Hāngmira jiakhava, mei thāda hāngmirar jinda, yang. Kha we practice forgiveness. Thāda kathāda pheomira kaji hi practice sāya. It comes from my mom. So, hili ina akha focus sākahaina women of mental and physical abuse. Shanaobing, abuse shoulder kasā shanao kachungkha leiya. Abuse jiakha chāmsāda, okay, avāva kachungkhala zangda lei. Avāngarābingna zamnao mangkhuilaga, apreiva nana kathā pek, yang. Nana zat nahan mathāda mahāngmani pek. Nawui rights khi do, miwui naongalāva de. Nawui property la. Maning. Henna phalungngai khava shimkhurli khararchan sāhaonu. Ya. Nana ali khili sāki kaji maningda changkhatva. Hi, khararnaomang maningna. Preinaobing tui aba la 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 matuishon chi mi lei jitla. Preinaobingla. Hibing hiva ithumnala thāda pāngmui jitla. Chieina ina hili kahāngva, nawui khonla maningna, nawui khon kata khipāli khon kaphen maning kho. Khava abuse kaji hiva, hipa hi mamashung phalungmana ji hāngngaiya. Shanaonala mayarnaoli pāngkakā lei. Pāngkakā hi mamashung phalungmana kaji iva hāngngaiya. Main sāda achā khare eina practice sārākahai shanaobingva hina nao leihaokada khāngmilaga, zammangla ungshaolala, mapipailala khānglaga kapamva chi. Yangngasakngai nawuili khi problem leida lei, na kharawuili khi problem leida lei. Ngazek ngasakngai ina thang kahāng chi, communicate da kahāng chi. Chān ngazek ngasakngai, khiwuivang eina mirin peida na chotlaga pamra do, yang voice sāngasakngai, shimkhurli khararchan sāngasakngai. Ini hi hithāda, nani khararchan masākhuipaithuakhava. pastor lila, or naniwui shimkhurlila, khararchan sāngasakngainaiye iva. Hiva hi practical masākhala chi i matheimkho. Kha iliva practical kasāla theiye, because ina mik eina theikhui kahai kachungkhala leihaoda yang, khararchan kasā, negotiation akha kharā hi kachungkha kannaiye da phaninge. Soldier masāla thumpamlaga ne iva khangmihaoga ne iva ngalānaona da iva pheomi phalungki kajine, iva khangthei phalungki kajine. Phāna kho ngalānaoli hi kazang hi, khanim, khangkathei, gentleness kajiva Bible nala mayā jine, hili ngalā kashok hoye. Kha sometimes, nawui ngalā kashok china, nawui ning kai ngasaka, nali chot ngasakla, nawui mirin kharingwui kankhana athei matheithuakhava, haka china kachangkhat na khamashung sā, hada soldier sālākda khaleila chi hāngngai, iva voice out sāngasakngaiye. Main sāda, shanao akha sāda abuse sākahai, sexual abuse yang, ithum shongva kachungkha mahāngshokmane, because khayāna kannameihaola, yang, nawui mental health, nawui ning hi shuihaoki kaji mahutliva, nawui mina nali, aya, shanao chiva chithāda hānghaoki kaji mahutliva, i ning chotlaga, i ning shuilaga, imang carry sāla pamhaoki kaji shanao chungmeida leiye. Kha kachangkhatva hi healthy masālākmane kaji hāngngai. Ina kahāngliva paina kaji thei. I know it's not easy. Easy masāmane because I have friends who are sexually abused. Zingkumna rarmamanda experiences kachungkhala samphang jine, iwui ngasotnao kachungkhava maningne, ina kathei khani kathumva leiye. Kha what do they do? Clinical psychologist li athum visit sāye, counselors bingli visit sāye, nana okathuili declare masāngaiakha, you need a counselor. Chi maningakha nawui mirin chi paralyze sāhaora. Chieina abuse kaji hi mamashung phalungmane kaji hi iva stand sāngai kho. Avāngarābing, nathumna pangmei khare, biologically we are built different. Nathumna pangmei phalunge. Kha ithumli nana pāng parkhavai nali Varivarānala rights mamimane, mikumonala rights mamimane. Yang, nala nane, na preiva chila na preivane. Or boyfriend, girlfriend lila hi kachungkha shokhaine arava. Khipālikha excuse masāmane hiva, katongali abuse hi shokserda khaleine, leikashinaone chila kashaoshaomi kahai kachungkha lei jine. Phap matā chila, ili marāshokmada i phap matā jiakha matheithura kho, chiwuivang ili pheomilu. Khava abuse hiva, it's not solution to anything, and there is no reasonable excuse for abuse. Yang, nali akhashi abuse sāhaiakha, ya, i malipaida, ya, i ningchotnaida, i by mistake sākahaine, by mistake maninglākmane hi. Chieina hiva hi, mayarnaola, shanaola, iva hiva hi strong sālāk eina stand sāngai. Nali khipānakha rights mamimane kaji hi. Iva thāda communicate pa sāngasakngai, yang, hiva hina better way ne, communicate sāngasakngai. Chieina hi abuse hi soldier sāsālaga depress sāhaora, ning kazāt kazā haora, chili suicidal thoughts ina athang hāngkahai chi. Na depression leihaiakhava, like, na lonely sāshon haora, hopelessness. I khi sāhaora, iwui mirin kharing darkar masāthura chila rāhaora, ili easily irritated, kateonao mang chinala nali maikhungasakna jidala, na depress sāphok haiakhava. Yang, china losing interest, nana relaga, ishāvāwui eina hāngkahai jiakha, a katā rāngainai. Kha hi depress sāhaiakha katāla marāngailuiki jila, like that. Hada nana ningchānglāk kahai jila, nana laa sāngaishun sāla na laa masāngailuimara na depress sāhaiakha, because you are feeling hopeless. I makannāthura da machukhaina da, yang. Chieina hiwui victim hi masāngasakngaimane. Anxiety attack runo, depression runo, katonga hi communicate first sāngasakngaiye. Instead of pāng mazangranglakha communication hi leingasakngaiye. Prevention of both, be it depression, be it anxiety is not entirely possible. Possible va masāmakho, hi prevent tangda tangkapai maningne, slow pace eina zatki kajine. Kha katonga hi ithum hi khangashar darkar sāhaira, aruiva development hiyākha rāhairasai, yang, khalattala machukngasaklu, machukyanglu. Chāmsāda, nali mina, nani chāmsāda boyfriend and girlfriend runo, preikharni ngamashon haiakhava, mi akhamangwui problem maningsāmarasai. It takes two to tangle, jiji yang. Khaniwui problem leida leira, chieina chipa chi yangsakngai o, nana mirinli regret sāki kaji ot kachungkha masāngasakngaimane, kha mikumona da regret kasā otva sāphalungra kho. Alexander Pope na awui Essay of Criticism, yes, chili kapikahai thāda, "To err is human" da ana kapide. Literature students bingna theira, hi yaronglabingna chungkhamei theira. Ithum mikumo ngasāthuihaokada, mistake teoteova thāda leisāshonki kajila ithum hi. Kha major mistake pa chi commit masākhavai ithum kachungkha try kasā darkar sāye. Hipa hi communication eina kachungkha rāmarāwe ina kaphaning thākha communicate sākhangaiye, sāngasakngaiye, gratitude practice chila sāngasakngaiye, self assess sālu, iwuili khi yonda lei, ina khi ngacheipaida lei, yangsangngasakngaiye. Empower one another ina athang hāngkahai thāda, tākam eina beauty pageant kaji hila hāngkahai thāda khalatta accept kasā kajina wo beauty pageant hili ngalānaobing kachungkha rāda khalei hi. I mathāhaira, ina sāshapra, ila akhana da rāda khaleina wo. Acceptance hiwui eina haophok china wo. Ithum shongva beauty pageant chi, iya, ngalā khangayan chiva, khangsernaobingna sāna, chikathā chiva, ngalā mathā, ngalā khamathābingva mang masāra, yang arhanva ngalā khamathābing thangkhamei chungkha lei kho. Arhanva ngalā mathā sāra kho. Power of makeup. Makeup la rāta kahaina yang. Chieina mindset hi ngachei sāngaiya ava ngarābinglila. Mainly beauty pageant hiva ngalā khangayan hi katongana khangayan chika khangayan chi do. Anyway, china, chieina hipa hiva thangkhameibingna kasāna kaji hi hāngngaiya. Thangkhameibingna khiwuivang kasāna jiru do. Stage li khanganing hi kapai maningda. Nathum mangning yanglākrang chila zangmara kho iva. Stage li khanganing hi kapai maningna, phaning kasā chila malaiser jina. Shāvānao akha lei, stage fright khalei. Guitar khongtheina jina, stage kākahai chi apāng kali vāokhala malaihaida, kali zatlikhala matheithuda, kup kasang mangvā jina, hi stage kānganing khaleoda. Kha azingli sākha kathem khong katheina yang, so like that. Stage li khanganing hi kapai maningna, kha shanaobing nganinglaga question answer ngahānda khalei chi eina tangda kateonao mangla answer sārarda leida, thākha awuili akhava leida leida, maningmala. Railakhava articulated talk, yang, by heart sākazak zaklaga, laga zat soft sālāk eina zat kathei, hikathā hi eina khuisai, aruiva ngacheihaira chila, genuineness, realness hili focus sāphok haira aruiva. Laga beauty pageant hili kachungkha ithumna ringphāmeithui kaji hina khikhala jiakha ngasotnao kachungkha sākakhui, social skill hi kachungkha tamkhui jina. Yarui lungli kathāda zangra, example, or stage presentation. Miwui mangāli kathāda nganingra, example. Yang, sense of humor. Ina hili matui kafu, matui kafu, mayang, chithāsei cho, laga chi, pingai haora, maningmala. Hada stress la kateokha, intonation la kateokha mix sālaga hithāda kahāng, hada hi katonga hi iwui vangva, iwui start va khikhala jiakha pageant hina ngasāya. First na church na, because i nganuilakhawui eina iva church activities li zanghaiya. But main sāda miwui mangāli mathālāk eina nganingshap kahai kaji iliva beauty pageant hina groom sāmi jina. Laga beauty pageant hi khiwuivang kannāhaokhala jiakha ithumwui heritage, ithumwui culture, ithumwui traditional attire hi ili hānglāklu jiakha main sāda shanaobingna hili display sākaphok eina hiwui importance hi theiphok china dala hāngpai da phaninga. Khiwuivang khala jiakha i firstly, ithumwui traditional attire hi aming akhala matheisāmana. By heart sākafula shok china, ili kalikha iwui traditional attire ina sangda khalei hi khikhala da ngahānkha i khi ngahānkāra da. Kha ara i katonga theihaira. Because by heart sāhaihaola. By heart masāsāla ara theiphok haidala. Chieina pageant hila kachungkha kannā kho shanaobing vangva. Hili nana tamkhui ithumna shanaobingli groom kasā atamli soft skill la train sāya, hard skills la train sāya, train kachungkha sāya, hili kachungkha tamkhui kahai hina, awui mirinlila kachungkha kannā jina. Kankhana hi khili khala jiakhava, job interview lila hi, out thāda, amang chongshok chitla, mathāmei kahai, because shape sāhaomo ara. Job interview lila mathāmeida samphangpai chitla. Example, aruihon cabin crew, air hostess, jiakha theira ya. Air hostess bing ngalānaobing kachungkha zangda lei, miss tākahaibingliva exception leida. Chiva chi matheido. So, job oriented la sākahaidala. Example, Songashim katongana theida lei, maningmala. Songashim chi, mayarnaopa chi, phaonāda leida lei, YouTube lila. Katonga, achonthangla Mister Friendship International la zatda lei, Rubaru Mister India la khuida lei. Awo, a hi arava, awui YouTube channel la leira, followers hi akhala leida lei. Ya? Awui mirin hi hina ara a semkhuiphok haila, fitness trainer la ngasāda lei. Ana mi kachungkhali example sāda ringchitheida leida. Nisha masingphalungmara kho. Ithum mayarnao hithāda fit sā kho. Hithāda sāpai kho da ana ringchitheida leiya. Thākha pageant hi makannāmana da hāngshila, avāvabing. Hiva khangkaserwui otsakna chi, malai ngasakngai hi khangkaserwui otsak maningmana. Ina pageant li zanghai, oh, ara ili mi katongana theikahaina yang. Thākha ina pheikar karki kaji, pāng khangki kaji, teokha care khuimihaora kaji, iwui ningli unintentionally, subconsciously, thāda tipsangmihai haidala. So I try to live my best. Thāda mina bichar makasā mirin chi okthuikhavaiva, i try kachangkhat sāya. Kha bicharva sāpampamma, for which I don't mind. Khikha mathāmana, bichar sālu. Bichar kasā china i strong sāmeida nganingkāda khaleina. Kha mai mikumo akha sāda chotnākahai atam leiya. Ithumwui crown hi responsibilities kachungkha phunga wo ina kahāng thāda. Naoshinaobinglila, iwui younger generation binglila i ringchithei phalungra. Yang, Miss akha sāda. Ringchithei, Miss mang maningmana, Miss akha kasā eina ngasoda i hi Vareshidala. Chieina Vareshi akha sālaga crown carry kasāwui burden hi mapai jidala. Yang, khiwuivang khala jiakha ngalā teokha mathāhao, khi leisāhao jiakhava, earn sākapai apong kachungkha leidala, modeling industry li runo, kali runo, hada hi dirty sālāk eina sāhaosei jiakhava, kachungkha lei jidala, aruihon, avāvabing mashādo, sugar daddy da mashādo. Sugar daddy da ngavai da ara, hina khikhala jiakha, khararnaobingli, naoshinaobingna, nganaikhuilaga pheisā hi aya, enjoy sāda khalei. Yang, ina khipāli offend sākhavai kahāng maning ko, nawui ringkaphā china sālu, khikha mathāmane. Khava nawui mirin china, Vareshi mirin maringchitheirar da leiakhava, ithumwui mirinwui kankhana hi kachungkha maleimaida da iva machuke. Hiva hi kachungkhawui vangva practical sāsālapai, kachungkhawui vangva practical masāmara ko. Kha khuisangkhangaibing china khuisanglu, makhuisangkhangaibing chila i force masāmane. Yang kha sugar daddy da leikahai hi, hili miss khuihaire, o ngalā kamathāhaire jiakha hili kachungkha advantage kachungkha lei jidala, shanaowui advantage kachungkha lei ko, shanaowui advantage chi kapai maningmane. Kha nawui advantage chi na kathāda shichinda leikhala kaji chi. Chiva chi na khalatta machuk ngasakngai, ina hithāda sālu, chithālu, machisālala, because ili iwui shortcomings kachungkha leihaola yang, ina hili nganingmamanda, bichar kasā mi kachungkhala leipampamre, khi mathāmane, bichar sālu, yang, makasābing chinala khuisanglu, khi mathāmane. Hada for me, it's just the same. Ina tamkhui khangai chi thāda iva express sāngai chine, chānchui khayi achonthang Mega Miss North East khuihaire, mathei, theida leire kachungkhana. Anala hāngda, kachangkhatva, ana kachangkhat ningkashi mingai hi Varivarāni chi. Khiwuivang khala jiakha chānchuina, "I'm beautiful just as I am" kajiwui movement zatte. Because chānchui hi nathumnala theileire, chānchuinala accept sāre, she's not very tall. Miss Spring khuiyana, firstly. Chuina khaila maningmane. Akana tui chungkha matuihaora ko da i matuihaire, kha i matuikhuilāk haoke o. Chieina, kachungkha tamkhuiye hāngkahai thāda, we gain more than what we needed to, more than what we are prepared for, pageant kazang hi yang. Ina, ya, i hi, kathāda catwalk zatra, kathāda miyumngali nganingra chiva tamkhuingaiye kachili lāngda i ara hi, yangno, stage presentation la leihaira, hi katong hi tamkhui kahaidala. Chieina nanaongalāvana vāngaida leiakhava, avāvabingli mathing ngasakngaimane, vāngasakngaiye, because ana chi ningchāngda khaleina da. Chieina, last vakli ina focus sākhangaina khikhala jiakhava, ithumwui foundation hiva Varivarā sāthuihaokada. Khanaowali, well-being of a woman, ithumna shanao akhawui well-being hili focus sāhaosei jiakhava, ini khanili kashama kasā Akhava Varivarā chili ngareikhaung hi darkar sāye kaji hi hāngngaiye. Because ithumwui well-being hiva Varivarāwuili khaleine. Ithumli Varivarāna inferior sāda masemhaimane. Teomeida, nemmeida, ngazanmeida masemhaimane. Ithumliva katom khamepa, khangkā khamepa kajina da Varivarāna maningmala. Thākhava khangazana china kapanga chili khangkāmipaila? Maningne, maningmala, it goes hand in hand. Khangkā khame ithumliva helper dala hānga yang, Old Testament li khayang atam tharan. Kha helper kaji hiva, shimli ot sākhamepa, o chi kahāng maning ko, katom khamepa kajine. Chi ithumwui shanaowui responsibility hi haklāke. Chieina ithumwui well-being, wellness of a woman, be it physically, mentally, emotionally, hiwui root hi phāhaosei jiakhava, we have to go back to God, our Creator. Ithumli kashama Varivarāli hanungre kaji hāngngaiye. The best is lived in relation to God, ya. Ithumwui mirin hi mapung phālāk eina ringsei jiakhava Varivarā eina iniwui relationship chiwui tungli leiye da hānge. Because ithumna ringda khalei hi, i Varivarāli kayākha nganaida lei, manganaida lei kaji hi ithumwui otsakna hāngchitheire da hānge yang. Thākha otsakna hāngchitheida ina exemplary life ringda leiakhava, maybe God is helping me in one way or another because of the relationship I have with Him. Varivarāna ili mangachonmilākthuakha ina nathumwui mangālila phonglāk eina hithādala mamatuilengmare, i ngacheere, tharingre. Kha i matharingne, because I have my fair share of weakness. Kha chithā sāsālala, I know that God is helping me time and again until now and right now too. Aruila ili ngachonda lei chi hi i shitsang chine, because ina prepare makasā kachungkhala i matuirar kahaine. Ina arui khamatui chili ina prepare makasā kachungkha zangkahaine. So I believe God is helping me because ina hili manganingrangakha i ojālila text sānga, ojā i nganingra ko, seihā sāmihaolu, and I text my mom, shāva i nganingra ko, seihā sāmihaolu, like that, because I'm not confident with my knowledge and wisdom. I matuirarra chi i mashitsang chila, because ili themkhami khararnao kachungkha zangda lei. Like tam mathāmeikharda tamkhuikahai kachungkha zangda lei. Chieina ina khamatui hi bichar sākhavai kachungkhala rāra sāra. Hili Varivarāli pangshap mapokhuithuakhava i kachungkha hāngwuihaora da i theiye. So, Chithāda sāda, Vareli relationship khalei hili mai ngareiungra kaji hāngngai. Ina example akhamang hāngngai, Queen Esther, ala ngalā khangayanliva kazang kathāna. Queen Esther ithum Old Testament li pākha theira ya. A hi chili vāzangra kaji atamli ithumwui outer beauty hi kānhaiya kaji Old Testament atam eina haophok kahaina. A hi 12 months prepare sāmi jila ali. 12 months hili 6 months pa hiva awui skin mathākhavai, ahui mathākhavai, nganam phākhavai, nganam kaphā thao eina massage sāmi ya, nganam kaphā seinala rose chaikahai chili rurmi chieina aruiva mathānada groom sāmihaoda, a hi ravai kupailala, thengailala, anganam chi eina rik sā jidala. Iwui anganam hi rose thāda nganam thuikahai dala. Chithāda prepare sāmi jidala. Khava ali ithum Vareshibingna khiwuivang phaningunghao khala kaji khava, her relationship with God li phaningunga jila maningmala. Ana Mordecai awui uncle li cho, arui i vāzangra kho, iwui vang seihā sāmilu, iwui yur katongana iwui vang seihā sāmilu da ana pokhaung chi. 3 days fasting, yur katongana seihā sākhami vang eina, ana awungawui mikyan zi kakhui samkaphang chi, seihā kasā manga einana da kachungkha emphasize sāi Bible li, iva shitsanga chipa chila khiva, ngalā khamathā kachungkha leida leilaga maningmala. Chieina makeup sākatheibingli mayarnaobingna, makeup kasā eina khamathān da hāngna de. Ithumva makeup makasā ngalānao ningchānga, ya. Aruihon cream makathei ngalānao khipā lei do, ngalā makhuiluilu. Maning, cream makathei ngalānao khipā leikhala jinda, lip balm makathei ngalānao khipā leikhala jinda. Nana, akhala makathei ngalānao ningchāng khava, ngalā makhuiluisa ya. Chipa chi hāngsāngai, Varivarana semmikahai khamathāwui tung hili mathāmeikhavai da sāda khaleina ithumva. Hili ithumli mazeilākalu. Because ithumli ithumwui self esteem boost sākhavaina, ithum khalatta mathāngaiya, kha khamathā hi akor mang maningla, Old Testament nala hāngkahai thāda ithumwui inner beauty lila ithum kachungkha work sāra, chieina appreciate sāmilu kajina va. Ithumna sāda khalei hi appreciation akha darkar sāda, ina nathumna kahāng i darkar matamana da ina hili hāngsālala i tuimana jila. At the end of the day, I will want somebody to come and say, "Okay, you did well." Na? Mikumon da. Chi ningchānga jila. So, outer beauty la kachungkha darkar sāya. Ithumna cosmetics li emphasize khami hi 700 and 800 before Christ, BC li haophok haina. Khamathā ngalā mathā semkhavai kaji hi. Chieina aja rāshungda Varivarana semmikahai tungli, ithumna makeup sāla mathākhamei da kashok kaji hi. Iva kachungkha nathumlila sochikat ngasakngai, iva kachangkhat vala ya phinao eina matuingarumngai jina. Ava hikathāwui pongli matuiki jinda ya. Kha ana mathāmeida rāhāngrāsāra. Hina ithum mi khangatei akha onkahai maningmana, i chi ishona. Kha Varivarana semmikahai hili i mathāmeingaiya kaji vang eina kasāna. Chiwui vang eina ithum hi i zangzangda exemplary life ringkhavai sāra. Laga okathuina khangachei athishurda avāva nathumwui mindset la ngacheingasakngaiya. Nanaongalāvana sākhangai otpam chili nalila support sāngasakngaiya. Oh, air hostess va khangkaserbingna, mavāpaimana, machila. Ya? Okay, nana chi sāda leiakha seihā va sāsangmilaga chihongasakngaiya iva. Chiwui, chi phungsakngai, Bible akha losangmilaga chihongasakngaiya. Ya? Ali thingaikha, sāngaimeiki jina, aruihon naoshinaobing ngatei hāngngai chi hina va. Ili kathing ot chi, i sāngaimei jidala. I, nana ili thingda va. Aruihon va avāvabingli lairik henmeikharda naongarābingnala tamkhuihaisāra, hiwui vang chipatsai chiva maningkho. Khava naona sāngaida khalei chili, nanala seihā sākhami eina ngasoda katoma khava mathākhamei chi ungshoklala honthei. Chieina ithumwui spiritually, mentally, emotionally hi back on track. Hiwui mentally, emotionally wui stability, emotional stability wui stability hi back on track khuiunghaosei jiakhava Varivarali ngashan khayang darkar sāi. We have to look to God in prayer, in dedication. Varivarali pangshap pokhui darkar sāi kaji hāngngai. Hi kahāng eina hāngluishitke, i tharchaohaira kaji maningkho. Ila mi kachungkhana iliva zakshi matuingainaiya. Khiwui vang khala matheimana, kha khikha mathāmana. Chieina i marakhali phaning china, yo, i tākam eina iwui tune sākha iwui phasā singla zatda khalei kahai hāngdala ishāvali hāng jina. To that extent, na? But it's okay, thāda khamatui chi khikha mathāmana. Kha i thāda ning mahakkhui kharar ngalānao kachungkha leira kho. Chieina, let's start minding our own business. Stay on your lane, yang. Na khalatta nana sāki kaji sāmalo, yang, miwuili pāng mavātharsanghaisa. Nana miwui naongalāva chi, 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 chi da hāngkazatli nawui naongalāva kali zatlei na matheimara. Because kachichā shiwuiva khipānakha khikha marāhāngmara, miwui kathei manda. Chieina ya, iwui naongalāvali hithāda zatsāpai yang, da phaningkhuilaga nawui naongalāva pali cho. Chi maphāmakho kajipa eina ungtam chithei ngasakngaiya kaji hāngngai, ningshinaira. Ningshilāk haira Miss li, physical and mental wellness wui maramli, nana kuplāk eina ithumli tamchitheimihaira. Ithumna aja nganākakhui mang maningla, otsak einala sālāksa kaji hi hāngngaida leiya. Miss, nawui kazat kakar saikorali mangā khavā ngasāranu. Ningshilāk haira. Tangkhul Mayar Ngalā Longna leikashi pānglanna mingaida leiya, Miss Phapali chieina, Mister Hubert, General Secretary na atam khuimiranu. Hi kakupngashida Tangkhul Yaron Ngalā asak avāt hi Ringui Youth Club na present sāmira. Tangkhul Mayar Ngalā Longwui shong eina Miss Phapali ningkashi phongshok sāda pāngran sāmingaida lei. Athang mihaoki kajina, kha anala huida rāhaomo, ithumli ngarai ngasakhaomo, chiwui vang eina presentation hila ali huida khamina. Cho. Ringui Youth Club li atam hi mida lei, ara nashina display sāki kaji Tangkhul Yaron Ngalā asak avāt kaji hi atam khuimihaolu. Mihaolu, Wuhongnaowa, Wungluithui. Arui stage li present sāmikida khaleiya hi Ringui Youth Club na, ashina Tangkhul Yaron Ngalā Asak Avat kachiwui, hiwuili present sāmikida khaleina. Chothaire, kashung ngasāmkhuisila, ima kyo? Cho, ngasāmkhuisa cho. Aja mamaithura. Akhama sāluiraruma. Yangsa. Kha akhamava, ishi yarva atonshiwui vāra kaji maningla? Nala, leikashi umphongshong leikalaga, atonwui jiakha mamalai changna chang. Ima kyo, ithum mayao akhana ngalā kahāng hila saklāka. Leikashi lungli, kachiwui khalaknao, vāhongnao khala. Hiya wuklungwui tuina. Mashunga. Kha nathum wungnao akhana ngalā khipāli ngahānkida kasak khi leikhala? Kha ithumwui vanga kasakwui kasak manga. Tasei, zatluihaosila. Chithāsei. Kha Phila naniya shimkhur khani khararchan kupsanghaira kajila? Chikathāla maleimana. Kha iwui leikashi chili ishāva ishāvāla ngateida kahak maleimana. Phānai chu. Kha ajava ngalā longva kathāsi? Hunkha ungpamlaga thakta ungpihaosa. Aja chothaira. Ma, chithāsei. Cho, ngapākhuisei. Cho da, samphangnaosei. Amui Phila, ithum shanaowui ot hila kakup mangavā kachangmana. Mahānglu amui, kha mirin hina leida leilakha, ot masāla khi atamli sākachangra? Ngathor yupyapwui eina tara katā, makharum, ham kahāng. Kato chishi zākhui phungda, mashun yarthui kazat, yar mavā thangva, rākharak, makaphui, thing kaphung. Ngayā long kapili jiakha, tareng kasing, khararnaobingwui eina khararchan khanganā, kala laa kasha katang mavai kachangmana. Chithālāka amui, kha phasāli kakhanang kakazā maleiakha, saikora sāngaisera. Chiva chithāya, da amui, achiva inimang nida tantak zatkhavai sāusa. Macho, zatkhavai sāusa. Ya, amui, chi. Mai amui, mik makhippaimana ko, kala amui kana mashutpaimana ko, taringlaga yanglu. Ma, amui. Ya, ningkashi, o yaronna nali. Ma amui, seisei, thakta unghaosei. Inao, chao hiya namangna kakhuila? Ma, avā, ishi Hungkama inina kakhuina. Ya, khamahai. Inao yaron kaphā kazangra. Kha Hungkamava? Chao hi rungthathailaga, ungsi kada, harvā khangaiwui eina ashan kashok chili, siva sāpa kaji samphangda chireng vāthuikahaina. Ina kaphungwui eina holala, tākhangai tāthuihaida, ila chothaida, ungrāsāranu da ungmamankahaina. Mayarnao chamna, hithā phalungra. Ya inao, navā naniwui hiya kathā kaji khala? Inao ayona kakhuidala. Ya ringkaphā. Inao, navā nani nasāworluira ishili, sā kateokha masākhami masāpaimara kho. China khiwui vang? Phila longlila saikhuiranu yo. Irihava chiwui chānhān khaung, mamilala khuikhami thāya. Ngalā khamathāwui tungli, achei arei kakashung. Cho, shopkai chi ngavātāhailaga mei sāulu. Chiya inao inina sākapai sāura. Ya, ameiyo, kasuiraknali kho. Aya sākharing vālaga, ishi Hungkama maungthuda, phāvāsi kada leilakha, phazā khuicham amang ungrāsāda, thākha kali vāvāsi khala da machuklaga, atungshongwui eina chekrin vānaokha, ishi tarung tungli tāpulaga, atungshong yaothuikālu da pao rāmihaida, nawuili yaothuikālāka. Chithāda leira. Akazang hāngkha. Ashan kashang rachang haira, amei ne, khor hi manglu. Khor mangsila. Ameiyo, ayava nana sākhuiya da, nashāvana sāphun hirikha khuishangmirāsāda, ishiva matakhak sākhuiya. Ishāvana arihā sākhangaiva nali mishai phalungra jihaida, kateokhamangla khuisangkhamina. Kha ameiyo, aya nawui sā chi kachivak khuichida? Johnny wui eina ringkhuilaga ikongli ungthina. Thākha ikongwui eina ungla? Ma, tantakli khathakmeida ungkahaina. Thākha harvā khangaili ungkakahāng chi nalākda leira. Ma, kathāhao? Aton inila ishi ngarāli vālaga, inimang ngaida tantak kathakmeida ungkahaina. Ungkaji eina shangkha kahak akhana, shongfali nganingkhamaida, nganungarokda leilakha, nana rākakahāng eina shangkha chi shongfa azingvak tāhaowa. Kachangkhat la phila? Ma, ameiyo, sāyur vāyur eina tangda nathumwui akhon machutlāka, kala khayāshi. Kha ameiyo, aruihon amei ngam matheilākmana, kali vākahai khala? Namei ngamlungli phākhuila, achonthang ini sākharing vālaga, lamthing chili awui malao tātunghaida, kayāng mashoklengla phamlei jimo. Amei ngamli paknaiya, chiya amei ngamva luira phanit mazangmarali. Mahānglu phila, luira phanit rāshung zanghaira chang. Mei phangā thangmang vāda lei. Ara nala sakkasā pangnada masālu. Phanitli kazai sākha maphāmara. Mahānglu, nala sākharingla mavālu. Khangatukli kateina yuihaiakha machāmara. Mashunga. To. Ila, imak ngamli hunli yaothuikāfuga. Chithālu ameiyo. Wuhongnaowa, Wuruithui mihaolu, Wula semthei, la semthei manao, manao. O, iwui rujumnao saikora. Iram luira phanit lumlao haophok rukho. O, iwui kyangli thakta rāmiser haolu. Rāserlu. Amui Phila, makupaira khala, pausei. Kupairai. Oi, Mangam. Yarui katei vāserhai kho. Rāsālu. Zo, imak thakta rāsāke. Oi, ramnaobing. Khuihaira kho. Ngareophungli rāserlu. Abo kusei. Yarui saikora, iram luira phanit aya chonthangwui eina ngatukra mamanda, ara achikum yarkhok hi khipāna ngasānkhala kaji kapangkhui khavai, ara yarsho ayo eina yarsho athukna lungli zangmiranu. Ina choda kahāng eina nani kachichāwui kathem khuishoklaga, yarkhok mingpho samphang khavai haophokki kajina. Cho! Chithāda sāda kharewui hi ayona yuihaira, ngatukluishitra, ayona yuikha, achikum yarkhok hi ayona ngasāhaora. Kala athukna yuikha, akshida ngatukluishitra, kala khayuipa china iram yarkhok ngasāki kajina. Cho! Ramnaobing, khareli ayona yuihaira, kakhaneli athukna yuihaira. Ara khanao sāda ngatukra, hili khayuipa hina iram yarkhok ngasāki kajina. Cho! Chithāda sāda, achikum iramwui yarkhok hi yarsho Wungyona khuihaira kho. Ara iram ngalānao saikorana lungli shokmiranu, kala laa khanganui atam chi khuimihaoranu. Ishāva ishāvā, kala ramnaobing saikorawui mangāli ina tuingashit kasāna. Kajiya, iwui mirinwui vang Lashio Phila yungli khavap sākhavai kapang haira. Talui, Ringui Youth Club na arui Tangkhul Yaron Ngalā Asak Avat kajiwui title hili peisālaga, relaga awo ayina yaron ngalā kasā atamli kayākha kashungda okthuisākhala kaji hi ithumna khayā samphanga, khayang samphangda leiya. Ringphālāk haira, Talui, sorry, Ringui Youth Club wui vang akshida panglāk eina pāng kaphemisa ithumna. Ningshilāk haira, latluishitda Ringui Youth Club na shili. Ara public interaction wui vang, arui hili mangāli ithumli matuimi kahai khayāshi khangayiya Doctor Robinson Ningshen, Kuira Yuikan Shirik, kala arui Phapha Kachui, Miss Phapha Kachui, nashi kathumna mangā shong kalaga public interaction wui vang atam hunakha spend kasāmilu kaji hi. Ara volunteers, chili ngasoda volunteers bingna seat hi arrangement kateonao yangmikhavai stage wui arrangement hi kateomeikha ashi kathumwui vang seat arrange kasāmilu kaji hila request sāngaida leiya volunteers bing. Kala hi seat hi ngarān mamanda leilaga yaruina ngahānkhangai marārangda khaleiya resource person bing nimnim kho, arui mangāli ithumli matuimi kahai, ithumwui resource person bing, kala special guest bingna matuimi kahai, kala chiwui alung chili, kala athumli ngahānkhangayi relate kasā question bing hi nana clarify sākhangai leiakha, chila khangarānmi haisālu kaji hila request sāngaida leiya yaruibingli. Nathumna interact kasā atam chitharan, hi atam mazangkhavai sāsa, kachungkha mameikhai nganaola, nana hāngkhangai chi, ngahānkhangai chi, straight to the point ngahānmingaroksa. Atam hi chungda maleithukida, chungda mataithukida, ara ithumwui events kachungkha delay masāngaimana, chiwui vang eina ithumna ngahānkhangai chi direct straight to the point ngahānmingaroksa kaji hila hāngngaiya yaruili. Ara ishiwui khayāshi khangayiya resource person kathumna mangā shong kalaga seat chi kakhuimiranu. Kala yarui question ngahānkhangaibing china mangā shong, or maningakha nathumwui apam chili nganingkāmilu, mic khuirāmira, rākashapbingna mangāli rāmilu. Hello, check. Kathā yarui, awo na ngahānki jila, shokhaoki jimana ya. Question hi thāda, arui ngahānpai phok haira, atam hi maleiluimana, maleiluimana in the sense, kateonao constraint sāda lei, chiwui vang eina. Doctor li ngahānhaoga, ila iwui own understanding, iwui own interpretation va leiya. Kha doctor shongwui eina clarification mingasakngaiya kala doctor wui interpretation la theingaiya kaja. Coronavirus, COVID-19 kajiwui problem hi 2020 wui eina kachungkha haophok haira kala hiwui eina mi kathila leihaira okathuili, chiwui chili counter sāda COVID-19 vaccine wui matang ko ina hāngki kada khalei maram pava. Vaccine hi semshok haira, mihaira, doctor na kappaiya da authorize sālaga okathuili kachungkha vaccine kaphaira. Hi kakapwui eina mi kathi hila kachungkha shoka, kajiwui video la social media li masānkharar ngayaohaira. Question pava, hi vaccine hi kakap eina mikumowui phasāli sākazā leilākla? Hi kakapwui vang thikahai lākla? Hi kakapwui vang seisukahai lākla? COVID-19 vaccine hi khi eina sem? Iwui theikakhui iwui kasāli, horchak kahai khi eina semkhala kathāda semkhala chi matheithura kha, coronavirus kachālaga thikahaiya mipāwui angunwui ashee khuilaga, chi chupkhuilaga, sei anao, kala sāyur vāyur hamengwui anao, yaowui anao, chieina nayong, chimpanzee wui ashee khuilaga, chi shunglaga, mix sālaga, cham kahāng thāda hānglaga, arui chupkhuilaga shungkakhui chieina COVID-19 vaccine hi kasemna da sāya, horchak kahai practically kasāpa chi i matheithura, chieina hiwui interpretation hi, explanation hi doctor wui shong eina clarification kha mingasakngaiya, ningshilāk haira. Question chi mathālāk kahai question na, hiwui clarification hi ma, it's high time. Clarification leingai kahai, khikhala na, corona vaccine hi, corona hi basically virus na. Arui ngahānda khalei question chi, corona vaccine, mikumona ari kasem hi, or vaccine kasem hi, hiwui eina side effect shokkhavai vang, or thikhavai vang kasem maningmana. Kha ithum mikumoli kankhavai vang kasemna. Ma, vaccine akha kasemli zingkum 19 zanga. Kha corona wuiva, okathui themthangkhameiwui athishurda, zingkum akha makāla, kachāng tharuk shiniwui alungli vaccine hi semshokhao. Chieina mi kachungkhana ngahāna hi kathāda kasemkhala kaji hi. Kha basically ithumna hili bhap tāki kaji pava, corona vaccine hi ayur khanina. Number one, RNA vaccine akha, chieina akhana DNA vaccine. Chinese pāshina DNA vaccine shichinna. Chieina khangateitei companies bing pānava RNA vaccine shichinna. Number one na question chili, vaccine, COVID vaccine or corona vaccine kakap eina mi thihaowa or hi kakap eina sheishu zanghaowa kaji hi proof maleimana. Thāda, kathāda hāngra khala ithumwui vaccine group kaikha leidala, group kaikhava vaccine hi makapthalu kaji group la leidala. Chiwui mibing, chibingwui propaganda akhana. Kaja, chilakha corona vaccine kakap eina phasā tangkhai paralyze sāhaowa, or thingna ri sāzahaowa, or hithai hithai chi kachungkha social media li upload sāngaroklaga, thāda propaganda jihaoli chang, mamayākahai group na kachungkha matui kazatla leiya. Kha but at the same time, on the brighter side, corona vaccine hi makapranglakha, Tui mamatuila, tui mashokla khalei mi chi corona vaccine kapkahai einava tui matuitheihaowa kajila zangda lei kho. Chilaga paralyze sākahai mi hi corona vaccine kapkahai eina phāhaowa kajila kachungkha lei. Kha ithum chikathā chi mashitsangsei. Basically, ithumna theiki kajipava vaccines, vaccination kasā hi kazāt chi marāzi kho, nawui iwui phasāli rāzangsai jilala ngākshopshapvai. Ithumwui phasāli basically, ina atam kashikha khuihao kajo, na iwui phasāli Varivarana semthang hi, ithumli anything, ayarwui eina phasāli rākazang atam tharan chili, chili nawui phasā, iwui phasāna recognize masāshapakha, chili antigen hode. Chieina chi ngararshapkhavaiwui vang, nawui iwui phasāli Varivarana semmikahai raimi lei jidala. Raimi hi, hibing hina ngararlaga antibodies form sāi jidala. Now, antibodies hina kathākhala jiakha, chiwui antibodies hina kasākhala jiakha, arui naoda na vaccine akhashi kaphaira, phaira. Chiwui thi, chiliya, arui vaccine, I mean, corona vaccine hi, corona hi antigen ne. Nawui phasāli rākazang atam tharanli, raimi chi activate sālaga phasāli, aruiwui khikhala china antigen china activate sālaga antibody form sākahaine. Now, antibody china naoda nawui phasāli, iwui phasāli coronavirus chi kharā atam tharanli, china ngararki jidala. First line of defense. Chieina kakap akha eina makakap akha chi, ani khani compare kasā atam tharanli, corona vaccine kakap eina na corona makazā marak machilākmakho. Kha severity chi, markhamei mamarkhamei kaji hi. Yang, mi kachu, ithumwui kaphaningliva, corona vaccine hi kaphaiakha i corona makazā thāmara da chungchuhaode. Kha chi maningmakho. Kazāsai jilala, the severity of the disease, yang, chi suitākhavai vang. Kha corona, basically corona vaccine hi ithumwui khikhalali, kathāda hāngkhala phasāli, Tangkhul tui hi mapeithuda mahāng khikhala saklākawo. Aruiwui khikhala hi corona vaccine na sākazi hi ithumwui thingneira kati teonaobing thingneira jiakha ishi Tangkhulwui nerve lila thingneira jihao. Chieina ashee longzat artery lila thingneira jihao. Ang chieina aruiwui vein lila thingneira jihao. Kha aruiwui corona virus hiva basically ithumwui thingneira ashee khalongpa hi, hili sākazana jidala. Da chieina kathāda sākhala jiakha hiwui khikhala virus hina ithumwui mataimeithuida apharli, khareliva apharli kachungchang khikhala sāsai kha, arui kazā maman, study sāmamanlaga, hili theikhui kachungkha lei kajiya. Coronavirus hina phasāli rākazang atam tharanli, rimeithuida blood vessels hili sākazā atam tharanli, blood vessels hi block sālaga, apharwui, rimeithuida apharwui blood vessels li block sālaga, ithumwui khaksui kakhui atam tharanli, masi, ithumwui apharli, masi hi khaksuili oxygen eina carbon dioxide exchange kasā hi, hi block sāmikahaili. Chieina chi block sāmikahaina ithumli khaksuishi, respiratory failure. Khareliva chi, chiwui khikhala eina phaningngaroksai kha, naodava thāda khikhala sāvā maman kaji eina, corona kakazā hi eina stroke la sāya kaji hi finding la kachungkha leira aruiya. Chieina aruiwui apharmang maningla, kuingatoklila sāzi kaji hi, post corona li, corona kazā kahai mi akha hi, naoda stroke sāya kaji, even chiwui finding la leihaira kajidala. Chieina basically aruiwui khikhala, ojāwui question chi, vaccine hi, kathai sei anao or, no, no, okay, okay. Bhap tai, sāyur vāyurwui eina semkhui maningmana hiya. Hiya, genetically, I mean, ithumwui science, technology eina chang, corona wui khikhala structure chi, corona wui structure hi yanglaga, biochemically ngaraikachai structure semkhuilaga, chiwui khikhala eina awui antibody semkhuilaga, vaccine hi ithumwui phasāli kapsangda. Kaikhaliva live vaccine, attenuated live vaccine. Chang, kaji, bhap kata shiraga, very simply, corona vaccine hi mikumoli sāzā khavai vang kasem maningmana, chieina khangateitei athumna hāngda khalei chi mashitsangmilu. Vaccine hina kankahai hi, ithum kathā khi hāngra, exposure maleithukida chi mathālāk eina mahāngrarthura, kha severity va suitālāka. I hi vaccine kathumshi kapkahaina. Kha thāsai chilala i corona attack akha shisai. Kha chili ili kasā chi, ili khaksui shiko maleimana, arui rāshungda, ina kakazā atam tharan, ili corona attack kasā atam tharan chilila, i khaksui shikola maleimana, iwui SpO2 jiakha ithumwui oxygen saturation chi thāda normal eina leishonmei. Kha fever kakharur, phasā kasā, phasā kachot hiva lei. Chieina aruiwui vaccine hi, hina khikhala sāi, o hi thai, hi thai kaji hi, Meitei tuinava toknga hoi. Thāda mamayāngai group khalei, even in United States. Okathuili themthangmeithui kaji apamna da kakhui ithumna, USA, USA jiakha kupkahaina da. USA lila vaccine kakap hi force masāpaimara. Most of these European countries, even Germany kathālila, vaccine makappaimara, ithum vaccine makapmara kaji. Hi, apam kachungkhalila vaccine makapmara ji. Kaikhanava anti khikhala Christian na kaji langvai. Kha chi mashitsangmisa ithum. Kashap eina tangda. Kaja World Health Organization na recognize, I mean, mayāmi kahai khikhala vaccine hili na ina hiwui matangli hi thai, hi thai, hi thai da khamatui hiya, kachungchang hiya, khikhala khayon tuina. Shāda lei, shāda lei. Semkakhui item chi, arui pharmaceutical khikhalabingna kasem sāhaokida ojā chipa chang chiva i matheithura kha vaccine chiwui khikhalava property va, yang aruiwui coronavirus chili ngarar khavai vang. Chi khikhalana athumna biologically kasemna chi. Chipa chi khina kasemkhala kajipa chi, iya pharmacology katam khikhala maningthukida, chipa chang chi i matheithura. Arui athumwui formula hikathā kasem hi. Aruiwui khikhala pharmaceutical companies bing hi pak mahāngshokmana. Kaji competition, okathuili competition leihaomo. Athum mahāngshokngarokmana jidala. Athum ngathum sāda semra. Chilaga khikhalali introduce masāranglakha, world market li introduce masāranglakha, athum trial test sālaga, hiya safe for human use. Yang mikumoli shikachin atam tharanli kakai maleimana da World Health Organization na approve sālaga, khamayā milaga, chibing chi market sālaga shikachin. Okay. Semlaga, vaccine pava ina semlaga, semshok kahai ipana makapmana kaji pao samphanga, hi mashungla or nguila, semshok kahaibing company bing chi mi akhana thānlaga kasemna, chānjamli ina thānlaga kasemna. Iwui azingli ot sāda khaleibing hi mi tharā, magula tharāla leida khaleina. Ili connect sālaga, ili close contact sālaga semda khalei. Bio lab wui alungli ot sāngarumda khalei hi. Athumva makapmana kaji pao sāya, chi false propaganda ka, khayon khamang tui ka, semshok kahai a chi, makap kasang maka, makap kasang thuakha a khisāda makapthu, ana semshok hailaga. Or, semshok kahai pa chi kaplaga, thāda propaganda kasempana makapmanei da, tui lengkakhui ka, kathālāk kaji khala kaji hila, clarification ningchānga. Ojā chi false propaganda na. False propaganda na. Chipa chang chi false propaganda na. Kapa athumla kapa. Kapa. Makapmana da kahāng chi, chi yonra. Chi yonna. Athum kapsera. Ngahānngai leifala chiwui matangli. Iva Covid wui mingna. Iva arui ishiwui shirikwui matangli hithāda hāngngaina wo. Kala masāpai nikhala da. Tangkhulnao katongana mayangna ya cham phāmeiya, phāmeida shim sālala mayangli kaso sākahaina. Kha tangnaobingla kathem tālākahaina. Kha kathem leida khaleibing hi head mistry la makappaithu. Azingli pamshonao, thākha nawui kamanili ngashilakha, Tangkhulnao katonga hi chiva makhuipaira, ot masāpaira. Tangkhulnaobingva chiva sāhaosi yo, okthuihaosi yo. Mayangli thāda ungpam sāra. Khiwuivang khala Tangkhulnaova, Tangkhul thāda reisang sājilaga Tangkhulli matom theithumo. Masātheila cho phaida katom siva sāngaimagila. Masātheimana, masātheimana da Tangkhulnaola ningtiya thuihaowa. Kala ot sāda mingla ngazan thuihaowa. Kha apam chili vao thuihaowa siva acham phāmeimara haowa. Mayangmila acham tashilākda. Kha Tangkhul rāpamhaida khanglaga kapam sāsāhaida acham kaphā, kaphāla. Kha chakshilāka vāthum mo. Nganinglaga hāngkhanā iva yo. Ojā nawui aming chi khipā? Remember, remember sāngailākdalei. Question chi mathā kachang haida. Shāda leila. Mayangnaona sāshap akha ishi Tangkhulnao khiwuivang masāshapmara khala sei. Mashungnai. Challenging attitude chi. Chi katongli haingasakngai jina. Iwui finding teomeikha hāngga. Ila 2019 kathā atamli, hipa hi mayangnaoli pheisā mipamda khalei hi mungda thura ishi Tangkhulnao hi kahaina phāmeira kaji hi haklāk eina phaningkhui. Khiwuivang khala jiakha ishina sāda khalei hi every project va subcontract mihaomo. Mistri carpenter bing hi. Chieina inala teomeikha masāpaini khala da research va sā jina. Sāpai khalei kho, kha iwui research akha khanina hāngga. Khare sāda mayangbingwui trade hi, athumna sāda khalei hi. Kathem athumna themmei papa mo skill papa. Maramva athumva generation eina tāda khaleina athum hi. Carpenter kha, carpenter wui mang eina tā jina, thāra jiya, or painting jiakha, achā kha awo ayiwui eina, chi sārāshunglaga, tekhamatei akhava Bihar kathā hi. Athumva village, village la chāmsāda ishi Teinem jiakha carpenter wui village jiakha katonga carpenter jina wo, khu chi. Thākha Somdal kathā hina katonga painter da yang. Chieina aruiwui context changliva ot kasā hi athumna sātheimei. Mana